za'gengh hlo jiex, biux mengh yiem Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo dauh duqv ziangh maengc. Yesu duqv benx baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec taux baamh gen, siouc kouv weic mbuo. Ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Laengz zingh Ziouv ceix bun nyei en, bun Yesu njiec taux baamh gen, zuov mbuo nzuonx yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, weic oix lungh ndiev mienh zipv ninh zoux Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux, maaih zuiz dingc mbuo cuotv. Ninh oix mbuo yietc zuangx mienh goiv hnyouv, weic ninh hnamv haic mbuo. Laengz zingh Ziouv ceix bun nyei en, bun Yesu njiec taux baamh gen, zuov mbuo nzuonx yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, weic oix lungh ndiev mienh zipv ninh zoux Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux, maaih zuiz dingc mbuo zuiz. Ninh oix mbuo yietc zuangx mienh goiv hnyouv, weic ninh hnamv haic mbuo. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaix meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh beiv fungc nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh za'gengh lorz mbuo yietc liuz maiv haih winh ninh en zingh. Kungx nzuih gorngv laengz Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc tengx meih njien-youh orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu, meih nyei Ndoh, dorn yie daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangv yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leih gorx ziangh, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh liouh nyei nziaamv. Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie cingx meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei jaax bun Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz aengx benx zuqc naaiv leiz-baaix hmz muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Yietv jiez gorn gorngv waac mienh heuc daaih oc. Tov zuiz oc, mv daaih meix zoih oc, meix zoih jangx heuc daaih duqv zipv meih nyei phone duqv oc. Yie mbuo jiez gorn nyei naaiv, tov zuiz oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix lorqc wuov, fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaix. Oc, zouv yie oc. A'hneiv zipv yaac fuqv fin-saeng oc. A'hneiv buangh, a'hneiv zipv. Fih hnangv nyei, a'hneiv aengx zipv ga'lienh fin-saeng oc. Fin-saeng duqv koi mai oc, koi jienv mai. Ga'lienh fin-saeng duqv koi mai oc, muangx haiz. Oc, ninh koi loh. A'hneiv zipv dauh dauh nyei muoz-doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Hnangv naaiv nor, fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz orqc, bieqc taux naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Leiz-baaix naaiv muonz ga'kaeqv mbuo nzuonx daaih buangh. Buangh Agape oc, laaix Agape maaih oc, Agape fin-saeng. Ih muonz mbuo aengx juangc jienv oc, buangh biaa dauh fin-saeng mv baac lengc jeiv nyei. Ih muonz wuov, Gorngv gorqv-kaeqv ih ganh longx. Mienh heuc daaih ziepc guon dangh, mienh heuc daaih camv haic. Ninh mbuo heuc daaih, laaix za'gengh ih tov zipv dangh oc, ih tov zipv dangh dangh meih zoih. Hnangv naaiv nor a'hneiv oc, zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mbuo aengx buangh doic yiem naaiv. Liuz ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac fih hnangv nyei oc, ih muonz wuov zanc zoih fin-saeng mv nangc longx, mv gaengh nangc maaih qaqv nor, ih muonz zanc zoih fin-saeng yaac mv duqv bieqc daaih nor, dangh mbuo yaac duqv juangc jienv daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv se jiu tong yaac a'hneiv nyei zipv mienh muoz bieqc daaih juangc jienv buangh doic. Mienh muoz dongh mbuo jiex daaih mbuo yiem naaiv norm hlaax oc, benx hnamv nyei hlaax, mbuo duqv hoqc jiex daaih buo nyungc nyei hnamv mi'aqv. Gorqv-kaeqv jangx duqv nyei maaih deix nyungc hnamv? Jangx duqv nyei oc. Yie jangx duqv ndau wuov Elotv caux Fi^le^o, Fi^le^o, aengx caux hnyouv aqv la'kuqv nyei. Caux Stoge, Stoge, Stoge. Ih muonz taux Aa^gaa^be, ih muonz gengh benx ndau wuov hlo jiex norm hnamv loh laah. Hlo jiex, hlo jiex hlang jiex norm hnamv se Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oc, Aa^gaa^be. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz, liuz laengz jeiv nyei bieqc daaih mienh muoz, tov meih mbuo juangc jienv oc, mv dungx la'kuqv oc, juangc jienv aengx zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv. Naaiv norm hnamv dauh dauh horpc zuqc hoqc hiuv oc. Buo norm hnamv, buo nyungc hnamv dongh mbuo hoqc hiuv nyei aqv se longc jienv nyei. Mv baac lengc jeiv nyei oc, yiem ih muonz aengx gauh longc jienv jiex Aa^gaa^be nyei hnamv. Hnangv naaiv nor, mbuo mv dungx la'kuqv oc, zuqc bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Gorqv-kaeqv aac, ih muonz za'gengh benx ndau wuov hnamv daaih dauh dauh horpc zuqc hiuv duqv norm hnamv lorqc, hiuv duqv deix hnamv. Naaiv za'gengh benx ndau wuov peix fuc haic nyei hnamv oc, benx cing-nzengc nyei hnamv. Mbu'tong nor dangh fin-saeng njaaux lorqc, mbuo mv gaengh njaaux ndaangc maah. Mbu'tong nor mv maaih mienh nyungc nyungc hnamv nyei aqv. Mienh hnamv mbuo hnamv mienh, oix mienh oix hnamv mbuo. Naaiv benx cing-nzengc nyei hnamv nor, hnangv nor daaih mbuo muangx fin-saeng njaaux mbuo mv gaengh gorngv lorqc laah. Ok, nor gorqv-kaeqv nor mbuo bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz ndaangc oc. Mangc gaax, jiu tong deix lengc jeiv nyei maaih deix hnyungv oix jiu tong caux yie mbuo fai? Yie fuqv fin-saeng aac. O, laengz zingh a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz, laengz zingh camv. Yie mbuo juangv deix nyei yiem naaiv wuov Portland aac, duih snow a'hnoi. Jiez sin daaih buatc duih snow baeqc nzengc liuz aeqv, i buo hnoi nor mv haih cuotv biauv, kungx yiem biauv gu'nyuoz namx gorngv, duqv haaix nyungc nziaaux benx namx gorngv daaih taux. Yie mbuo gorngv nziex mv ndongc wuov Việt Nam orqc, buatc Việt Nam mienh muoz fungx duqv fangx daaih buatc gitv jienv wuov, wuom gitv jienv ndiangx baeqc nzengc, gingh gingh nyei. Yie mbuo se hnyangx baav maaih hnangv nor, mv baac ih hnyangx se mv gaengh maaih. Baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, tengx jienv maaih nyungc nzueic nyei jauv, maaih ziex nyungc, maaih yuoqv, maaih ndaam, maaih nyungc-nyungc, yietc nyungc maaih nyungc nyei nzueic. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mienh muoz oc, dongh wuov duqv juangc jienv bieqc daaih mangc orqc, liuz ih zanc buatc 139 dauh aqv orqc, ziex dauh nyei duqv jienv bieqc daaih mangc. Laengz zingh camv haic. O, yie fuqv fin-saeng, hnangv gorngv Meiv Guoqv duih snow naaic mbu'ziex องศา? O, 30, lungh hnoi, lungh aanx zanc nor 30 lengh, mv baac nduov a'hnoi nyei hnoi naaic gengh namx gorngv 20 lengh, 21. 21 benx Fahrenheit orqc, Fahrenheit hnangv. องศา naaic benx mbu'ziex lorqc? ประมาณลบ nduov 8, 9 nyei dorngx. O, -8, 9. O, -8, 9 nor hnamv daaih wuov Việt Nam bung buatc ninh fungx daaih nor 1 องศา hnangv orqc, 1 องศา nor nzengc gaengh lopv. O, hnangv naaic nor. Yiem mbong ningv wuov nor lopv lorqc laah. O, yiem mbong ningv deix faang naaic, ninh mbuo nqaapv daaih naaic yiem wuov mbong hlang nyei dorngx, yiem ndiev ndoqv aiv deix deix dorngx nor se mv gaengh ndongc naaic namx. Mv gaengh ngaengc orqc. Mv gaengh ngaengc. Yie mingh jiex wuov, gorngv jiex mbong, mbong ningv nyei deix dorngx nziaaux buonc hlo nyei deix deix mbiungc nor, ong deix dorngx gengh namx dingc. Aengx caux, aengx caux jienv haiz oix mienh muoz gorngv, yiem Janx-Zei Guoqv oix juangv gorngv ngongh dorn yaac daic lo haaix nor orqc, maaih ngongh dorn daic taux jienv. Daic camv baeqv nor ninh hiuv duqv lorqc, hiuv duqv zien mbu'ziex. Doz dauh sing ninh daaih taux wuov, laah sing daaih taux yie naaiv. Ih zanc yiem naaiv ninh daaih lorz ninh maa naaiv, ih zanc buangh doic yiem naaiv. Naaiv a'hnoi yie mbuo yaac duqv mingh ndiev maengx mungv nziaauc nor, caux ninh gorngv waac camv nyei. Naaiv ninh gorngv, o, za'gengh deix ziqc hnoi juangv gorngv ninh daaih, ninh dorh jienv lui-houx gorx daaih. Deix taux siang-lorh zanc jai jaeng hingh nyei ninh gorngv. Haiz gorngv ngongh daic camv haic nor. 21 ลบ 6, 21 ลบ 6 nyei dorngx. ลบ 6 nyei dorngx orqc. Lopv, ndau wuov juqv orqc, aiv jiex nqa'haav, ndau wuov aiv jiex ndaangc, ndau wuov njiec taux juqv. Juqv aiv wuov norm, mv zeiz juqv hlang norm. Nor laengz zingh oc nor. Guv Liemh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac fai maaih deix hnyouv jiu tong oc. Oc, ndau wuov hiuv duqv gorngv juangv naaic kouv gau lorqc liuz, yie mv baac lorqc jangx gaax, mv haih duqv mbuo juangv wuov mbuo siou deix daaih juangv nyei ziangh hoc liouh jienv yuoqv longc laangh daaih zorc jienv mv baac maiv haih liuz. Yie mbuo naaiv mv baac gorngv taux naaic, yie mbuo naaiv mv baac lungh yaac nqaai gau, lauh haic mv duqv mbiungc aqv, mv baac jiex daaih wuov ih hnoi duih diqv dien borqc nor, borqc faix nyei liuz aqv, juangv yaac za'gengh juangv nyei oc. Ndau wuov mv haih beiv mv taux jiex zeix guoqv aqv, mv baac ninh wuov ndau wuov ninh gitv diqv dien sorng hnangv lorqc, ndorm zanc se daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei yiem duqv jiex nyei ndau wuov. Yaac hnamv jienv mienh muoz-doic zungv longx nyei hnangv nor hnangv lorqc. Zeiz nyei hnamv taux wuov Janx-Zei bung nor, biauv tong nyei, biauv tong nyei lungh muonz bueix jienv nor njaaux bieqc duqv ndongc haaix namx deix orqc, gengh namx haic. Meiv Guoqv bung nor juangv baac gu'nyuoz bieqc gu'nyuoz biauv nor ndipc nyei, maaih jienv bungx jienv ga'naaiv jorm nyei orqc. Maaih ga'camv deix maaih ga'naaiv jorm, maaih gaux, maaih, maaih. Hnangv naaic nor orqc, nor mbuo jangx taux dangh mbuo yaac aengx daux gaux weic deix orqc, Janx-Zei bung orqc, mienh muoz juangv haic, ngongh yaac daic orqc, saeng-kuv yaac daic camv nyei. Ok, hnangv naaic nor, ok, yiem norm ziangh hoc mbuo zipv dangh mienh muoz oc. Zipv mienh muoz, mbuo zipv deix mienh muoz. Zipv dauh dorh meix oc, dorh meix meix naaiv, ndau wuov Kaeqv Seng Nyaam orqc. Laengz zingh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh dorc fih hnangv nyei. Liuz nor ndau wuov gorx-kaeqv taux norm ndau wuov jiex wuov norm leiz-baaix mingh, ndau wuov Mungv Naan nyei fai orqc, fiev dien oc. Laengz zingh. Aengx taux dauh ndau wuov Meix, liemh zeih tipv guaax, Meix Zou Bienh, Bienh Meix Zou ninh gorngv haiz aengx duqv buangh nor oc. Dauh Meix Zou Bienh dorc orqc. Liuz Langv yiem naaiv laah, Kaeqv Meix Saeng Jaax haiz zipv oc. Aengx taux dauh Pomh Huaang ninh bengh hiuv haaix doqc loh, Janx-Zei waac. Laah mangc gaax buatc haaix dauh fai? Maaih Cuotv Sakc oc, Cuotv Sakc Saeqv Deix orqc, Liuz Lakv nyei m'jangc dorn caux jienv naaiv dauh Feix Fuqv oc, Feix Fuqv Saeqv Paanh orqc, hnangv naaic nor. Yaac aengx caux maaih Gan Si Ni oc, duqv bieqc naaiv daaih, janx-zanc orqc caux jienv bieqc daaih orqc, Gan Si Ni yaac a'hneiv haic oc. Liuz caux jienv Janx-Zei mienh muoz camv dauh nyei, Loz Cing Gorx orqc, Loz Cing Ciouv Caan, Huin Naaiv Nyeiv Jiu-Baang oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Dorh Ndaetc orqc yaac duqv bieqc naaiv daaih. Caux jienv naaiv Tong Kuon oc, Tong Kuon fin-saeng orqc yaac duqv bieqc naaiv daaih gorx-kaeqv. Maaih dauh laah, maaih dauh Ndaav^li^gaa oc, Saeqv Deix, Saeqv Daan nor lorqc, Saeqv Deix lorqc, aengx zipv oc, ninh bun duqv norm hnyouv daaih. Aengx caux daaih Viv Laa Wan oc, วัชระประเสริฐผล aengx zipv oc, aengx zipv. Caux dauh Fuqv Hinv, Stasi Saeqv Jaaux oc, aengx zipv. Yaac caux dauh Guanh Banx Luc Yien ninh mbuo oc, tov zuiz Janx-Zei mienh, ninh bun duqv dorv biangh meih aqv laah. O, laengz zingh oc. Laengz zingh. Zipv dangh dorv biangh gaax mangc gaax. O, laengz zingh. Nor ga'kaeqv mbuo mangc gaax orqc, tov fin-saeng fih hnangv nyei caux jienv mbuo zipv deix mienh muoz oc. Mangc gaax yiem fuqv fin-saeng aqv, buatc deix haaix dauh fai? Maaih Zai Zanc orqc, maaih Tong Kuon, maaih nduov Liuz Nziex Ndaetc, Liuz Lakv, maaih nduov, maaih Meix Em, laengz zingh camv haic dongh bieqc daaih caux jienv. Wuonh Kuon, Ziex Wuonh Kuon dauh, bieqc daaih caux jienv. Liuz wuov Dorc Yienc Zanc, caux jienv mangc nyei liuz aeqv, wuov Muangx Siou, mbuo i hmuangv Stacy, yiem naaiv caux jienv mangc nyei, Hulin Stacy. A'hneiv haic duqv buatc Meih Fuqv Sai Jaaux, Janx-Lauv mienh muoz oc. Zingh Tin-Hungh yiem Janx-Lauv mienh muoz duqv caux jienv buangh oc. Laanh naaiv maaih dauh, saeng dorng fai? Naaiv maaih dauh naaiv, mv dauh muoc ninh mbuo hiuv benx hiuv oc, ninh yiem Laauh Guoqv, ninh gorngv yangh luv jai gorngv ทักมา mv dauh naaiv, benx yietc dauh muoc oc. Ninh yiem wuov Laauh Guoqv oc, mv dauh muoc yiem Laauh Guoqv. Aengx caux dauh Jiem Mueiz Pinx oc, yiem Laauh Guoqv. Manv Zeng, Manv Zeng yiem mungv ndau wuov Lambaang yaac yiem naaiv. Mangc gaax buatc haaix dauh fai? Guei Liemh fin-saeng aac, buatc deix haaix dauh fai oc? Yie tov zuiz gau, yietc gau haiz nyei muoz-doic naaic gaax lorz mv buatc naaic, ih ndorm yie lorz mv buatc. Ok. Naaiv, wuov maaih fih hnangv nyei oc, aengx maaih Yunh Hiaang fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv nyei zipv oc, aengx maaih ziex dauh nyei mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih. Janx-Zei nyei mienh muoz camv nyei oc, Janx-Zei nyei mienh muoz camv nyei. Oc, Folin, Stacy, Saeqv Jaux oc. A'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Oc, fih hnangv nyei, mbuo yaac a'hneiv haic duqv buangh yietc zungv mienh muoz bieqc daaih, daaih caux jienv ninh mbuo oc, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Oc, gorngv Janx-Zei nyei mienh muoz nyei camv nyei mv baac mv haih doqc mbuo oc, tov zuiz aqv. Meih doqc daaih i dauh fai? Mangc gaax haih doqc duqv cuotv fai? Oc, se doqc gaax oc. Tanx Cian Tanx, Dangc Muic Ndietc, Tioux Muic Seng. Oc, zeiz aqv. Mv dorngc haaix kaav? Mv hiuv lorqc, heuc mbuox mienh daaih mbuox maah, daaih haaix dauh fiev dorngc nor. Wuov fiev daaih hemx dien naaiv laai oc, se gorngv dorngc, se gorngv zuqc nor se mbaix daaih buoz bun ninh, bun norm hnyouv ninh. Mv daaih maaih dauh heuc wuov Faam Jien Lorz, Faam Jien Lorz, benx lorqc, Faam Jien Lorz oc. Haiz zipv oc, caux dauh Daan Saan Daan, oc, duqv doqc haic. Tiqv naaiv dauh ignoring you nor, ninh mborqv daaih. Haaix nor maaih hnyouv eix leiz ignoring, ignoring naaic, yie mv mangc meih, yie mv gunv meih. Daaih ninh mbuo mv hiuv duqv lorqc, ninh mbuo mv hiuv duqv nor eix leiz. Maiv jienv ba'zangv nor, ignoring you. Wuov ba'deix nduov camv nyei zatv hnangv, mv baac mv hiuv duqv gorngv maaih hnyouv eix leiz oc. Ok. Hnamv daaih bieqc naaiv daaih nor dauh dauh a'hneiv nyei. Aengx caux jienv oc naaiv latte oc, latte ga'fe. Liuz, ga'kengx naaiv wuov oc, Cietv Sakc oc, Cietv Sakc wuov dorh Liuz Lakv nyei m'jangc dorn ninh fiev daaih gorngv, tov laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic Liuz Lakv oc. 24 norm ziangh hoc wuov, Janx-Morc gorngv ninh nyei ga'porqv naaic benx dingc nuov hnangv nor, mv maaih hnyouv nuov laaiv oc nor oc. Lamh sai ปกติ nyei, laengz zingh Tin-Hungh oc. Dauh Cietv Sakc gorx aac, ndau wuov hnamv daaih oc, wuov norm leiz-baaix nor taux ndau wuov janx nyei saeng-yietv, วันที่ 1 wuov, nziex haih mingh taux mbuo naaic mv bei laah. Oc, zingh haiv meih laauv nor maah. Zingh haiv meih laauv. Nziex mingh taux ndau wuov caux gorx mbuo hopv dien wuom mv bei, nziaauc gorngv ih ziex joux waac. Nor duqv buangh, duqv buangh gorqv-kaeqv oc. Duqv buangh aengx caux weic zuqc ndau wuov Kaeqv Tin fin-saeng dorh jienv mingh aengx caux yie maaih dauh nziaauc doic yiem Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv daaih, yie mbuo oix caux mingh nziaauc. Mv baac maaih deix baengc nor yie mbuo daaih mbungh gauh lorqc laah. Se gorngv yie mbuo faaux taux jiex nor, mv baac yie mbuo ganh zuqc mingh ndau wuov ndie-sai biauv zaah dangh mbuo ganh mingh taux ndau yaac zaah jienv ganh mingh. Mbuo haiz mv oix dorh baengc mingh bun zuqc dieh dauh, yaac mv oix zipv zuqc dieh dauh nyei baengc fai hnangv nor nyungc. Daaih nor zuqc mbungh jienv mingh tov Tin-Hungh tengx jienv mingh. Se gorngv zuov taux norm baengc jiex se daaih mingh haaix ndau nor hnangv daaih, hnangv mingh haaix ndau. Naaiv aengx Wan Naa yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Wan Naa se deix nor yiem wuov jiex huih สันติภาพ naaiv oc. Meih Zou Paan ninh gorngv fiev daaih gorngv dorc Meih Zou oc, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh caux fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh aqv dorc oc. Meih Zou Paan dorc mv baac zanc-zanc bieqc daaih caux jienv mbuo oc, yiem naaiv mbienx jienv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Laengz zingh aqv dorc camv oc, zanc-zanc orn hnyouv yie mbuo. Su Siou, Su Siou yiem Canada oc. Jiem Cing Leiz mbuo. O, naaiv dauh dorc oc, naaiv dauh dorc mv baac ninh maaih hnyouv oix daaih lorz Tin-Hungh nyei, heuc Tasnipon Gun Phanom oc. Wuov, yie jangx dorngc nor wuov, Gauv Zou oc, Gauv Zou gorx nyei sieqv oc, ninh mbuo yaac daaih lorz Tin-Hungh oc. A'hneiv haic oc, daaih caux jienv ninh mbuo sienx Tin-Hungh oc, hnangv naaiv nor. Aengx caux dauh Wan Naa, Wan Naa ninh gorngv, se deix ninh gorngv, daaih zaih deix oc. Ninh gorngv, วันนั้นน่ะ dongh ndau wuov นายพราน nyei m'sieqv dorn fai? Zeiz nyei oc. Jangx duqv loh, dauh muoc gengh ziangh horngh haic. Hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yaac juangc jienv orn hnyouv yaac juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc, daaih buangh fin-saeng mbuo yaac buangh yie mbuo gengh oix duqv hnyouv, oix laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kengv nor mbuo jiez gorn mbuo daux gaux, oix maaih deix houv dauh daux gaux weic oc. Mbuo maaih deix houv dauh camv nyei, houv dauh camv nyei oc. Mbuo daux gaux weic. Naaiv yie doqc siepv-siepv nor liuz dangh tov gu'liuh fin-saeng oc, maaih oc Naaiv Zoih nyei dorn oc, Naaiv Zoih dorc nyei dorn oc, daux gaux weic oc ninh nyei dorn heuc Gauv Wangc dongh ziangh ga'naaiv yiem nqorngv wuov oc, nqorngv famv mbuo tov daux gaux weic oc. Naaiv Yienh oc, Buoz Mun Jaang Mun wuov dauh dorc Lai oc, yiem Điện Biên ninh nyei dorn oc, ninh dorn saan benx COVID hnopv kouv nyei, ninh nyei fun Mingh Duonc oc, yaac fih hnangv nyei benx COVID yaac daux gaux weic ninh m'jangc dorn oc, bun ninh nyei m'jangc dorn daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Bungx Sanv Meih dongh daux gaux mbuo daux gaux jiex daaih nyei wuov, aengx daux gaux weic ninh oc, Sin Mun Jaan Mun oc. Hnoi-hnoi nqa'haav aanx i norm buo norm ziangh hoc nor Sin Mun. Mienh muoz se gorngv haaix dauh buangh zuqc nyungc baengc maaih mun jiex nor, oix zuqc hnangv nor zorc fai nyanc hnyungv ndie nor, tov fiev mborqv deix daaih mbuox oc, laanh mbuox laanh oc. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc haih tengx jienv laanh tengx laanh oc. Hnangv naaiv nor nqa'haav aengx caux oc maaih dauh heuc Wuonh Zanx tov daux gaux weic oc ninh nyei hmuangv doic lorz nyanc lorz hopv nyei jauv oc. Oc, hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun ga'liemh fin-saeng dorh yie mbuo daux gaux weic oc. Yie mbuo daux tov mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo aengx za'gengh a'hneiv haic aengx duqv buangh nzunc doic yiem naaiv ndo wuov dienx taaih weic juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Lengc jeiv nyei yie mbuo ih hnoi yaac hoqc taux dongh wuov Ziouv nyei hnamv se agape wuov joux waac. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc Ziouv. Mv baac oix jiez gorn taux naaic yie mbuo juangc jienv tov Ziouv tengx deix mienh muoz-doic nyei baengc. Yie mbuo yaac sienx jienv Ziouv oix dau yie mbuo daux gaux waac. Da'yietv dauh se oix tov Ziouv tengx jienv naaiv Naaiv Zoih Muoc nyei dorn, Gauv Wangc, ninh yaac ndo wuov benx ndo wuov tumor yiem m'nqorngv wuov liuz, hiuv duqv gorngv duqv paaix liuz aqv, mv baac corc yie mbuo corc aengx daux gaux jienv mingh weic zuqc mv gaengh longx nzengc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh. Meih ganh nduqc dauh hnangv haih tengx duqv. Meih ganh nduqc dauh hnangv maaih qaqv maaih lingc zorc nyungc-nyungc baengc nyei. Ziouv aac, gorngv benx Ziouv nyei za'eix horpc Ziouv nyei hnyouv nor, mv maaih haaix nyungc Ziouv mv haih zoux mv duqv. Ziouv aac, yie mbuo sienx Ziouv haih tengx ninh nyei, tov Ziouv tengx oc. Jiex mingh da'nyeic dauh se Naaiv Yienc. Yaac tov Ziouv tengx jienv ninh nyei jaang yaac mun, ninh nyei buoz yaac mun, yaac fih hnangv nyei, jaang mun, buoz mun, jaang mun daaih yaac za'gengh kouv. Mbuo oix huin mangc naaiv mangc wuov yaac aqc nyei, buoz yaac mun yaac mv haih zoux gong camv, mv haih zoux gong benx liuz. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh haih duqv longx nzengc mingh. Ninh duqv jaang longx kuh yiem, buoz yaac haih zoux gong nyungc-nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx oc. Da'faam wuov dauh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Lai nyei dorn, dorn Saan wuov, caux ninh nyei fun wuov heuc Mingh Duon wuov dauh, ninh mbuo yaac wuov oix mbungh jienv fai benx naaiv COVID nyei naaiv. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo buonv-sin haih wangc siangx nyei longx nyei, haih borngz dunv deix hingh baengc hingh mingh mv lauh longx aqv. Liuz tengx jienv ninh nyei m'jangc dorn. Tov Ziouv ganh baeng ninh nyei m'jangc dorn, koi ninh nyei hnyouv haih nitv Ziouv, benx lingh wuonh, buonv-sin yaac haih wangc siangx emh Ziouv, mv baac gauh jienv jiex oix bun ninh nyei lingh wuonh yaac haih longx henv nyei yiem Ziouv gu'nyuoz. Hnangv naaiv yie mbuo ziouc buangv hnyouv buangv eix, yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ziouv hnangv naaiv, Ziouv yaac oix dauh dauh ninh nyei naamh nyouz hnangv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Jiex mingh da'feix wuov dauh, Bungx Saan Meix, ninh nduov, ninh nyei sin caux jaan mun, Ziouv aac, naaiv yaac kouv haic. Se gorngv sin mun jaan mun maaih ziex nyungc dongh yie mbuo oix zoux nyei yie mbuo mv haih. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh zorqv nqoi ninh nyei baengc horpc nyei nor, bun ninh nyei baengc haih duqv longx nzengc mingh. haih duqv jiex mingh jiex daaih nyei goux ninh ganh caux hmuangv doic la'haaix. Dorh ziqc Ziouv oc. Jiex mingh nqa'haav laai dauh se Wuonh Zanc nduov wuov, ninh yaac qiemx zuqc nduov wuov hmuangv doic nyei jauv, gong nyei jauv, qiemx jaa-dingh jaa-dorngx zinh nyaanh weic goux hmuangv doic nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh ninh oc. Ninh nyei, Ziouv ganh mbenc bun ninh nyei maengc, bun ninh nyei za'eix hnangv haaix nor, tov Ziouv ganh dorh ninh caux ninh hmuangv doic mingh wuov douc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, maiv gunv ninh zoux haaix nyungc mingh lorz gong fai hnangv haaix nor, tov Ziouv ganh dorh jienv ninh zoux jienv mingh yaac longx nyei, yaac haih tengx ninh yaac zanc-zanc jangx jienv Ziouv nyei en, jangx jienv Ziouv nduov ziqc goux jienv ninh caux ninh hmuangv doic nyei, caux ninh jiu-baang doic wuov deix yietc zungv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, maaih deix nziex yie mbuo mv duqv haiz mv duqv hiuv, mv baac Ziouv ganh hiuv nzengc ninh mbuo qiemx nyei dorngx. Gorngv laengz jeiv nyei jiex zei guoqv ih zanc yaac nduov wuov juangv haic ninh mbuo nyei nduov wuov ngongh, hiuv duqv gorngv ngongh mv baac mv hiuv duqv gorngv maaih ganh nyungc saeng-kuv. Maaih deix camv nyei hiuv duqv gorngv maaih deix za'gengh bangc naaic nduov wuov yungz ngongh, yungz daaih maaic weic lorz nyanc hopv, lorz zinh nyaanh tengx hmuangv doic liuz, aengx maaih camv nyei gorngv ngongh dorn, ngongh juangv taux daic. Ziouv aac, tov Ziouv tengx zorc deix dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv yaac mv la'kuqv, tov Ziouv aengx tengx jienv yie mbuo ih ndorm nyei gong, tengx jienv yie mbuo gorngv daaih nyei haih maaih lamh longc tengx mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv Ziouv hnangv haaix nor hnamv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo naaiv fungx bun Ziouv aqv. Dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, duqv dorh mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx jienv. Hnangv nor mienh muoz aac, mbuo jiez gorn duqv juangc jienv hoqc hiuv buo nyungc nyei hnamv. Buo nyungc nyei hnamv se maiv wuonv, haih goiv yienc, haih mbungh mbienv nyei. Mv baac laengz jeiv nyei ih muonz oc, mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, agape hnamv, agape nyei hnamv, cing-nzengc nyei hnamv, hlang haic nyei hnamv, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo maiv haih goiv yienc. Hnangv nor mbuo mbenc ziangx, hnangv mbuo mbenc ziangx nor mbuo zatv, ih muonz mbuo zatv mbuo nyei mba'nziu bun mbuo Tin-Hungh oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Hnangv nor mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh camv-camv nyei, zatv mba'nziu bun mbuo nyei Tin-Hungh oc. Hnangv nor zatv mba'nziu camv-camv nyei bun mbuo Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, liuz aqv, juix naaiv norm ziangh hoc bun yietc fungx fin-saeng oc. Orv, mienh muoz mbuo duqv gorngv taux gorngv naaiv nyeic hlaax oc, janx nyei nyeic hlaax naaiv benx hnamv nyei hlaax nor, weic zuqc wuov 14 wuov hnoi wuov ninh mbuo benx funx daaih heuc taux hnamv nyei jauv. Mv baac nduov mbuo dorh naaiv daaih hoqc taux hnamv nyei jauv. Mbuo mienh waac se da'maaih nduqc joux gorngv hnamv, yie hnamv meih, meih hnamv yie oc. Liuz aeqv, nduov hnamv haaix dauh yaac daaih gorngv hnamv. Liuz aeqv, Janx-Taiv waaic fih hnangv nyei, รัก fai ความรัก oc. Liuz aeqv, America waac daaih gorngv love fih hnangv nyei. Mv baac Janx-Gikc waac nduov ninh mbuo longc mbuo fiev mbuo Siang-Ngaengc Buv Ging-Sou wuov se gorngv taux hnamv maaih liuz juqv siec joux, yietc joux gorngv mingh maaih yietc norm eix leiz oc. Mbuo yaac duqv ginv daaih yiem norm hlaax gorngv biei nyungc nyei hnamv, biei joux waac gorngv taux hnamv. Nduov daauh joux mbuo duqv hoqc jiex daaih se storge hnamv. Storge hnamv naaic se nduov benx mbuo diex maac hnamv fu'jueiv, hnamv ganh nyei nziaamv-saqv oc. Nduov mbuo hnamv ganh nyei fingx fai hnangv nor. Liuz aeqv, naaic se heuc storge hnamv. Da'nyeic jiex daaih gorngv taux hnamv hanc. Hnamv hanc se nduov se dauh saeng buatc meih buatc yie nzueic, buatc meih nzueic se hanc doic, naaic se nduov maaih hnamv hanc nyei jauv. Liuz aeqv, aengx yiem auv-nqox, mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv auv-nqox, meih hanc nyei buonv-sin, yie hanc mbuo buonv-sin, se nduov benx nduov jiu tong caux bueix nyei jauv nyei hnamv. Naaic se eros hnamv. Aengx jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv nduov aengx maaih nyungc hnamv heuc phileo hnamv. Phileo hnamv se dongh jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc gorngv wuov benx nduov 朋友 doic lorz gaeng doic. Meih hnamv yie, yie hnamv meih, Meih bun longx nyei jauv, yie bun longx nyei jauv meih. Liuz aeqv, gengh ndau wuov maaih qangx yaac maaih gaamv laengz duqv meih daic weic yie, daic weic meih nyei. Liuz aeqv, mbuo duqv hoqc taux gorngv naaiv nyungc hnamv naaiv mbuo yaac Ging-Sou yaac mbuox mbuo zuqc maaih yiem wuov mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic, caux mbuo nyei ndau wuov ceix sienx fim nyei doic, weic ndau wuov ziepc zuoqv hnyouv bun doic la'haaix. Ih muonz mbuo daaih taux gorngv taux hnamv dongh wuov benx hlang jiex nyei hnamv, hlo jiex nyei hnamv, cing-nzengc jiex nyei hnamv. Ndau wuov dongh wuov mbuo baamh mienh ganh maiv haih maaih naaiv nyungc hnamv, se kungx dongh wuov Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh ndau wuov maaih naaiv nyungc hnamv bun taux lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, mbuo dongh sienx kaux Tin-Hungh maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyei mienh aeqv, ndau wuov se daaih maaih naaiv nyungc hnamv, haih hnamv mbuo nyei gorx-youz. Mbuo yaac dorh daaih longc hnamv bun mbuo nyei auv nqox. Mbuo haih dorh naaiv nyungc hnamv daaih longc hnamv bun mbuo ganh nyei nziaamv-saqv muoz-doic, fai mbuo ganh nyei dorn-jueiv, fai mbuo haih longc naaiv nyungc hnamv daaih taux hnamv mbuo nyei doic se jienv. Se ndau wuov naaiv nyungc hnamv se heuc agape hnamv. Agape hnamv, ndau wuov benx cing-nzengc nyei hnamv, dongh maiv hnangv ndau wuov hanc nyei hnamv, dongh maiv hnangv ndau wuov kungx hnamv ganh nyei cien-ceqv fai fu'jueiv hnangv, ganh daaih nyei fu'jueiv mbuo maiv hnamv naaic, mv hnangv nor. Naaiv nyungc hnamv naaiv, agape hnamv naaiv se mv zeiz gorngv kungx hnamv ganh nyei doic hnangv. Maiv gunv haaix fingx, benx haaix jauv mienh, da'faanh mbuo ndau wuov maaih Tin-Hungh nor, mbuo haih longc nyungc hnamv hnamv ninh mbuo nyei. Hnangv nor nor, ndau wuov mbuo se daaih buatc taux gorngv agape hnamv se benx cing-nzengc nyei hnamv, benx hlo jiex nyei hnamv, benx ndau wuov hnamv dongh wuov yietc liuz nyei hnamv oc, maiv goiv yienc nyei hnamv. Hnangv naaic mbuo daaih mangc gaax oc, da'yietv agape hnamv nyei eix leiz. Agape hnamv nyei naaiv eix leiz se benx cing-nzengc nyei hnamv, maiv maaih hanc nyei hnyouv, mv zeiz zorpc jienv hanc nyei hnyouv. Mbuo duqv buatc taux yiem wuov da'yietv Yo^han, wuov da'yietv Yo^han da'feix zaang 16 yiemc oc, gorngv taux wuov, hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Janx waac gorngv, ด้วยเหตุนี้เราจึงรู้ความรัก เพราะว่าพระเจ้าเป็นความรัก Tin-Hungh benx hnamv, Tin-Hungh benx hnamv. Mv baac mbuo mienh waac faan daaih gorngv wuov, Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh benx hnamv naaiv se wuov, hnangv naaic mbuo nyei Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh ganh aqv benx hnamv oc. Hnangv naaic nyungc hnamv naaiv benx cing-nzengc nyei hnamv, se maiv maaih hanc nyei hnyouv, maiv maaih hanc nyei hnyouv. Liuz aeqv, ndau wuov mv zorpc taux gorngv wuov mbuo, ndau wuov, benx mbuo hnamv mbuo ganh nyei mienh hnangv naaic, haaix deix naaic mv maaih naaic, mv maaih douh ganh nyei jauv nyei. Mbuo buatc taux Ging-Sou oc, ndau wuov da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix taux da'cietv yiemc, porv mengh taux naaiv nyungc hnamv, biux mengh taux naaiv nyungc hnamv, gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Naaiv se gorngv taux naaiv nyungc hnamv, dongh gorngv agape nyei hnamv naaic hnangv nor. Mbuo hnamv mienh ziouc zoux hnyouv ndaauv nyei. Mv gunv ndau wuov ninh mv benx, ninh ndau wuov maiv haih hnamv, ninh ndau wuov zoux doqc mbuo, ninh, mbuo corc aengx zoux hnyouv ndaauv nyei nzie ninh, mbuo corc aengx haih daux gaux weic ninh, tov Tin-Hungh tengx ninh haih duqv goiv hnyouv, baan maiv duqv ninh maaih norm hnoi haih benx kuv mienh daaih. Mv zeiz gorngv mienh zoux doqc mbuo, mbuo zioux taux ninh, bun ninh ndau wuov maiv maaih ninh nyei seix, maiv maaih ninh nyei maengc aqv, juotc aqv, hnangv nor naaic mv zeiz. Liuz se mbuo aengx maaih hnyouv ndaauv bun ninh nyei, buatc ninh aengx longx daaih, bun ninh duqv longx, mv baan duqv ninh gauh longx mbuo hnangv nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo. Mbuo hnamv mienh naaic, mbuo buatc mienh duqv longx naaic, mbuo mv mueic jieqv mienh, mbuo caux jaax a'hneiv hnangv. Mbuo buatc mienh, mbuo mv duqv hnangv ninh duqv nor, mv baac mbuo corc a'hneiv nyei gorngv, Ov, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv longx, duqv ziex nyungc naaiv, mbuo mv mueic jieqv. Liuz aqv, maiv ceng-hlo. Mv ceng-hlo mbuo naaic, mbuo ndau wuov mv gorngv yie ganh gauh hlo meih, yie oix gauh hlo meih, fai yie oix gauh ndau wuov gauh jiex ndaangc meih naaic, mv maaih nyungc hnyouv. Mbuo mv ceng mbuo ganh ndapv ganh dauh, bun ganh dauh haiz ninh mbuo zinc fai mbuo mv zoux nyungc. Maiv zoux hnangv, maiv zieqv leiz nor, gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo ziouc maiv douh ganh duqv longx. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, haaix nyungc longx nor yie ginv ndaangc, yie ginv gauh camv jiex nyungc, yie ginv gauh hlo wuov, bun mbiauz yaac ginv gauh hlo wuov dauh, bun orv yaac ginv gauh hlo ndui, maaih haaix nyungc yaac ginv ndau wuov gauh yaauc wuov, bun mienh ndau wuov duqv gauh mv yaauc nyungc. Mbuo mv maaih nyungc hnyouv nyei, mbuo mv douh ganh hnangv. Maiv qiex jiez siepv. Liuz maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Mbuo mv jangx ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, mbuo la'kuqv, mbuo tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih ndau wuov zoux longx. Liuz mbuo mv duqv daaih nzamc jienv ziangh diuh ziex laaic lauh ziex hnyangx nyei nzamc jienv ziangh diuh, mbuo mv hnangv nor zoux. Ndau wuov hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Ninh mbuo maaih yietc diuh aeqv, mbuo ndau wuov mv dengv mienh zoux waaic. Ninh mbuo zoux waaic nor mbuo mv caux jienv a'hneiv. Mbuo ndau wuov buatc ninh mbuo zoux longx hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc kuinx, mbuo zuqc mingh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie buatc meih zoux nyei jauv maiv horpc. Yie haiz nduov korv-lienh meih, yie mv a'hneiv meih zoux naaic. Liuz aeqv, yie oix kuinx meih daaih caux jienv zoux longx nyei jauv. Mbuo kungx a'hneiv mienh zoux gan zien leiz. Se gorngv hnamv mienh nor, ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim. Mbuo diev duqv ninh mbuo nyei. Mv gunv ndau wuov ninh mbuo mv gaengh haih zoux longx, mbuo yaac diev duqv nyei. Mbuo diev jienv, nyaangc jienv ninh mbuo taux ninh mbuo haih zoux longx. Nor gorngv mbuo yaac maaih sienx fim gorngv maaih norm hnoi ninh haih longx nyei. Hnangv nor, mbuo maaih lamh hnamv nyei gorngv maaih norm hnoi ninh haih longx nyei. Mv dauh mienh naaiv ih zanc ninh hnangv nor, mv baac mbuo sienx gorngv mbuo daux gaux jienv mingh, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh, dingc hnoi ninh maaih norm hnoi haih longx nyei. Hnangv nor, maaih lamh hnamv nyei, corc aengx maaih lamh hnamv nyei nyungc. Mv zeiz gorngv waaic ziangh aqv, mv lamh longc aqv, mv benx longc aqv, yie maiv longc aqv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo corc hnamv gorngv maaih norm hnoi ninh haih goiv hnyouv nyei, mbuo daux gaux weic jienv ninh nyei. Naaiv se nduov dongh naaiv nyungc hnamv nyei eix leiz naaic, dongh naaiv nduov Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix taux da'cietv yiemc naaiv gorngv taux dongh naaiv nyungc hnamv aqv. Se hnangv nor nyungc. Naaiv jiex daaih oc, da'nyeic norm eix leiz, da'nyeic norm agape hnamv nyei eix leiz se benx siev jeiv nyei hnamv, maiv douh duqv daaux nqaang, mv douh duqv daaux nqaang. Mbuo mienh bun haaix nyungc mienh, mbuo hnamv jienv, ov, yie bun liuz naaiv dingc hnoi ninh jangx taux yie, ninh maaih nyungc ninh aengx bun yie. Liuz maaih jauv daaux nqaang nyei jauv. Se gorngv mienh bun liuz mienh, mienh mv maaih bun mbuo nor, mbuo haiz, ov, yie mv oix bun dauh lov, zuqc ninh njapv haic, ninh bun liuz ninh, ninh mv maaih bun yie nor, mbuo ziouc maiv aqv, maiv bun ninh aqv, maiv hnamv ninh aqv, hnangv nor. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnamv, douh duqv daaux nqaang. Mv baac Tin-Hungh agape hnamv naaic mv douh duqv daaux nqaang oc. Ninh maiv douh duqv daaux nqaang. Ninh bun mingh liuz ninh wuov kungx bun cuotv hnangv yaac mv hnamv da'nqaang wuov nyungc. Mbuo buatc Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor hnamv mbuo lungh ndiev mienh nyei, benx siev jeiv nyei. Gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo ni, maaih bun cuotv, bun haaix nyungc? Bun ninh nyei ndoqc Dorn. Ninh hnamv lungh ndiev mienh, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo, ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh hnamv haic mbuo, ninh bun ninh ndoqc Dorn daaih njoux mbuo, daaih daic div mbuo nyei zuiz, daaih nduov teix mbuo nyei zuiz-nipc. Liuz aeqv, Yesu ganh yaac hnamv mbuo ziouc ei jienv tin-dorngh Diex siev ninh nyei maengc daic ziepc nzaangc jaax weic ndaam mbuo nyei zuiz-nipc hnangv nor. Naaic se nduov benx siev jeiv nyei hnamv. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, buatc naaiv norm hnamv nyei nyungc zeiv daaih, nyungc hnamv saamx bieqc mbuo nyei hnyouv daaih, nzunc hnoi mbuo yaac maaih naaiv nyungc hnamv bun mbuo nyei gorx-youz aqv. Mbuo cingx daaih buatc da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Nzunc hnoi mbuo duqv zipv liuz naaiv nyungc hnamv yiem jienv mbuo nyei maengc aqv, mbuo duqv seix liuz naaiv nyungc hnamv aqv, mbuo ndongc naaiv waaic Tin-Hungh zungv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv naaic ninh mv zeiz gorngv cuotv nzuih hnangv, ninh gengh siev duqv bun nyei, bun ninh ndoqc Dorn mbuo, siev duqv bun ninh nyei maengc mbuo nyei nor, mbuo ziouc zuotc jienv ninh nyei nyungc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc ni. Mbuo ziouc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. Hnangv naaic, da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc benx mbuo nyei buonc, baamh mienh nyei buonc. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc se benx Tin-Hungh zoux bun mbuo mangc liuz Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux mbuo. Jiex daaih oc, naaiv se nduov benx siev jeiv nyei hnamv orqc, maiv douh duqv da'nqaang. Jiex daaih naaiv nyungc hnamv aeqv, benx hnamv maiv gunv, mv zeiz hnamv weic zuqc. Mbuo mienh hnamv mienh aeqv, hnamv weic zuqc, hnamv weic zuqc meih hnamv yie, hnamv weic zuqc meih longx bun yie, hnamv weic zuqc meih benx yie nyei cien-ceqv, hnamv weic zuqc meih benx yie nyei muoz-doic, hnamv weic zuqc meih benx yie nyei fingx hnangv nor. Cuotv liuz yie nyei fingx nor, yie maiv hnamv ndongc haaix aqv. Mv zeiz nyei cien-ceqv nor, yie maiv hnamv ndongc haaix aqv. Lorz buatc cien, o, yie juangc fingx, yie juangc, yie maaih cien nyei nor, mbuo gorngv mbuo hnamv naaic nyei mienh naaic, hnamv mbuo nyei mienh. Cuotv liuz mbuo ganh nyei mienh, mbuo maiv hnamv aqv. Nyungc, weic zuqc ninh benx mbuo nyei mienh, weic zuqc ninh hnamv mbuo, weic zuqc ninh nzueic, mbuo hnamv mienh, baamh mienh hnangv nor hnamv. Mv baac agape hnamv naaic benx hnamv maiv gunv. Maiv gunv mbuo, wuov, mv gunv mienh maaih zuiz, Tin-Hungh se hnamv mbuo nyei. Maiv gunv mienh wuov benx daav win daav wangv caux Tin-Hungh, Tin-Hungh se hnamv mbuo nyei. Hnangv nor, maiv gunv mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh se hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo dorngc jauv mingh, ninh zeix mbuo daaih mbuo dorngc jauv mingh zaangc ganh nyungc, baaix ganh nyungc, mv baac ninh corc se daaih lorz njoux mbuo. Se wuov benx maiv gunv, mv gunv a'mangc, maiv gunv waaic, corc hnamv nyei nyungc. Naaiv mbuo buatc yiem Ging-Sou orqc, Lomaa Sou da'5 zaang da'7 da'8. Ging-Sou gorngv, weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Mbuo haih lorz mienh dongh wuov daic weic gan leiz-latc muonc nyei mienh naaic. Zoux hnyouv yietc kungx gorngv leiz hnangv naaiv leiz hnangv naaiv, gan leiz mbapv mbapv nyei mienh ngaengc gorx naaic. Nqa'haav ninh buangh sic nor lorz mienh mingh daic div ninh nor aqc gorx. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gaamv daic mv bei. Se gorngv mbuo lorz mienh daic weic kuv mienh nor, nziex maaih dauh baav laengz daic weic kuv mienh nyei. Mbuo maiv nangc buatc mv baac mbuo buatc nangx, Janx-Kaeqv nyei nangx la'haaix nor mbuo buatc dauh baav laengz siev maengc daic wuov ninh nyei sai-diex la'haaix, mbuo buatc nyei. Mv baac wuov aqc duqv lorz nyei, mv baac maaih dauh baav hnangv. Mv baac Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh hnamv naaic, Tin-Hungh agape hnamv naaic, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Tin-Hungh naaic mv zeiz daic weic gan leiz-latc mienh muonc nyei mienh, mv zeiz daic weic wuov kuv mienh hnangv. Ninh daic weic wuov zuiz-mienh wuov, mienh waaic mienh wuov. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, ninh siev duqv maengc daic weic mienh waaic mienh, weic njoux mienh waaic mienh aqv. Da'10 yiemc oc, borqv mingh da'10 yiemc gorngv, mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh zoux Tin-Hungh nyei win-wangv, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh baaix ganh nyungc zienh, dongh mv zeiz nduov zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh ganh. Mbuo dorngc jauv mingh hungx jienv deic nyuoqc mingh zoux nyei sic yaac mv puix Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nduov biux mengh ninh nyei hnamv, bun ninh nyei Dorn Yesu daaih weic mbuo, dorh mbuo nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo caux Tin-Hungh benx win-wangv, Ziouv Yesu daaih benx mbu'ndongx mienh, daaih weic mbuo nyei zuiz, nzaaux mbuo nyei zuiz daaih, dorh mbuo da'nqaang nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv zuqc zoux Tin-Hungh win-wangv. Naaiv Ziouv Yesu nangh daaih ziangh jienv, zanc-zanc tengx mbuo, njoux mbuo ndorm muonz nyei maengc hnangv nor. Naaiv se wuov dongh naaiv nyungc hnamv oc, benx agape hnamv se hnangv nor. Hnamv maiv gunv, mv zeiz hnamv weic zuqc oc. Maaih jiex daaih wuov, gorngv hnangv buo nyungc eix leiz ndaangc, dangh ganh dauh fin-saeng nziex gorngv mbuo aengx jaa camv mingh taux naaiv agape hnamv nyei eix leiz. Daaih mangc gaax, da'nyeic norm hoc-dauh yaac hoc-dauh mbuo mangc gaax, Tin-Hungh oix mbuo longc agape hnamv. Agape hnamv naaiv nyungc hnamv naaic laanh hnamv laanh. Wuov mangc gaax, yiem Yo^han 13 zaang 34, 35 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Naaiv benx Ziouv Yesu jiu siang-lingc bun ninh nyei sai-gorx ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh. Ninh oix, loz-lingc se loz-ngaengc buv nyei leiz. Siang-lingc se benx wuov naaiv Ziouv Yesu nyei siang-ngaengc buv nyei leiz, dongh jiu njiec bun mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Hnangv haaix nor hnamv? Hnangv Ziouv Yesu hnamv mbuo wuov nor. Naaiv yiem naaiv 34, 35 yiemc naaiv, nduov mbuo koi Ging-Sou Janx-Gikc nyei Interlinear Ging-Sou nor, mbuo buatc yietc zungv dongh hnamv deix hnamv naaiv yietc zungv longc agape wuov joux waac. Longc agape wuov joux waac fiev. Naaiv ninh gorngv, Ih zanc yie bun siang-lingc meih mbuo, meih mbuo laanh oix zuqc agape laanh. Yie hnangv haaix nor agape meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh agape laanh. Se gorngv meih mbuo laanh agape laanh nor, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih ca'lengc nyei hnamv, lengc jeiv nyei hnamv, benx agape hnamv, cingx daaih benx lengc jeiv nyei mienh, lengc jeiv nyei mienh, lengc jeiv nyei sai-gorx. Se gorngv mbuo hnamv ndongc duqv ga'nyiec nyei mienh hnangv nor, mbuo mv maaih Ging-Sou Yesu gorngv mbuo mv haih, mbuo mv puix duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic. Se gorngv yie hnamv dongh wuov butv-zoih mienh hnangv, yie hnamv dongh wuov maaih haih bun mbuo nyei mienh hnangv. Yie hnamv dongh wuov yie mingh cingv kaeqv dongh wuov haih, wuov bieqc daaih zueiz jienv yie nyei wuic cuotv seix njinh fai yie cingv dongh butv-zoih mienh maaih hmien maaih mueiz mienh, dinh hnoi ninh daaih, wuov ninh haih bun zingh nyeic yie, dinh hnoi ninh haih, wuov maaih hnyouv daaih bun yie naaic, hnangv naaic nyungc naaic ga'nyiec nyei mienh. Ga'nyiec nyei mienh, dongh mv maaih Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh yaac hnangv nor zoux nyei aqv. Mv lengc jeiv nyei aqv. Dongh naaic nyungc naaic Yesu gorngv mv puix duqv zipv hnyouv zingh nyeic. Matv^taai Sou mbuox mbuo gorngv naaic nyungc mv puix duqv zipv hnyouv zingh nyeic, weic zuqc haaix dauh yaac zoux nyei. Mv baac sienx Yesu nyei mienh nyei hnamv naaic horpc zuqc gauh lengc jeiv, se benx agape nyei hnamv, laanh hnamv laanh. Dongh wuov ga'naanh mbuo yaac hnamv, ga'hlopv mbuo yaac hnamv, maiv hnyouv bun mbuo, mbuo bun liuz ninh, ninh maiv hnyouv bun mbuo, mbuo corc gauh zuqc bun nyungc, gauh zuqc tengx ninh, nziex ninh hnangv nor. Naaiv nyungc hnamv heuc agape hnamv. Yesu mienh horpc zuqc maaih nyungc ca'lengc nyei hnamv, cingx daaih benx mienh cingx daaih zieqv duqv gorngv naaic benx Yesu nyei sai-gorx nyei. O, naaic dongh wuov zuangv Yesu wuov, siev maengc weic lungh ndiev mienh, siev maengc weic zuiz-mienh wuov, dongh naaic aqv, dongh jauv mienh aqv, dongh gan Yesu nyei mienh, benx maaih ca'lengc nyei hnamv nyei mienh, mv hnangv lungh ndiev mienh. Mienh hiuv nyei fai gorngv mbuo heuc Giduc mienh naaiv, Christian fai naaic, Janx-Meigaa waac Christian, Janx-Taiv waac heuc Christian fih hnangv nyei. Naaiv joux waac naaiv nduov yiem haaix duqv daaih? Naaic se yiem nduov Gong-Zoh Ging-Sou mbuo buatc taux zuangx Giduc mienh juangc jienv yiem, juangc jienv laanh tengx laanh, laanh nziex laanh, maaih haaix nyungc yaac nduov maaic daaih aeqv, meih tengx yie, tengx meih, jomc nyei mienh yaac maiv caa haaix nyungc. Liuz aeqv, nduov sienx Yesu nyei mienh, jomc nyei mienh yaac mv caa haaix nyungc, weic zuqc maaih nyei mienh nziex duqv ninh mbuo. Caux jienv daux gaux, meih korv-lienh yie, korv-lienh meih, caux jienv maeqv njuov. Liuz aeqv, ninh mbuo ga'nyiec nyei mienh mangc buatc, o, naaic nduov gengh maaih ca'lengc nyei hnamv niaa, naaiv nyungc hnamv gengh mbuoqc horngh haic niaa. Jauv mienh naaic mbuo zuqc heuc ninh mbuo heuc Christian, benx nduov gan Yesu nyei mienh, zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh. Naaic se hnangv nor. Naaiv se nduov baamh mienh mv baac maaih leiz haih duqv nyungc hnamv nyei. Se gorngv mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zipv Singx Lingh daaih caux jienv mbuo tiuv mbuo nyei siang-fiem-fingx daaih nor, mbuo mv maaih kungx douh ganh nyei hnyouv hnangv. Mbuo mv maaih nduov ginv jienv mienh hnamv wuov nyungc hnyouv hnangv. Mbuo mv maaih nyungc hnyouv aqv. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo maaih agape hnamv nyei nyungc. Hnangv naaic, baamh mienh haih maaih agape hnamv nyei. Liuz mbuo se buatc ndau wuov yiem Yo^han, da'yietv Yo^han, yietc zungv da'yietv Yo^han se daaih njaaux mbuo taux gorngv mbuo gengh oix zuqc nduov gan Tin-Hungh nyei siang-lingc, gan Tin-Hungh nyei siang-lingc, gan Tin-Hungh nyei lingc. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo mv hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, mv zeiz mv zuangv Tin-Hungh aqv. Mv haih zuangv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, gorngv mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, mbuo mv nzorng mbuo nyei gorx-youz nor, naaic mbuo zuangv Tin-Hungh hnangv nor. Naaiv se nduov, se daaih mbuo buatc taux gorngv Yo^han, da'yietv Yo^han da'feix zaang 16 yiemc gorngv, hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv yaac sienx Tin-Hungh se hnamv, Tin-Hungh se hnamv mienh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo naaiv ndaangc oc, nduov mienh muoz, laengz zingh duqv nduov longc hnyouv nyei muangx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih mangc taux agape nyei hnamv yiem Ging-Sou hnangv haaix nor duqv porv mengh bun mbuo buatc. Gengh haaix nor maaih eix leiz longx haic oc, naaiv norm hnamv. Zeiz nyei lorqc, naaiv buatc fin-saeng zorqv Ging-Sou nyei hnamv daaih gorngv benx Tin-Hungh nyei hnamv nyungc. Za'gengh Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo yaac duqv deix hnamv, maaih deix hnamv. Mbuo mv sienx Tin-Hungh daaih mv maaih deix hnamv ba'laqc laah. Meih sienx Tin-Hungh daaih meih benx fin-saeng meih maaih deix hnamv nyei mv bei, hnamv daaih maaih camv nyei ba'laqc. Zeiz nyei, zeiz nyei, naaiv nyungc hnamv zuotc jienv nyei. Haaix hnoi, haaix hnoi hoqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx aeqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor nor, mbuo baamh mienh nor, maiv haih, oix zuqc hoqc jienv mv baac maiv haih zuangv nzengc oc, maiv haih hnangv Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv naaiv agape hnamv se benx cing-nzengc nyei hnamv oc. Naaiv norm hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, agape hnamv, benx cing-nzengc nyei hnamv, benx siev jeiv nyei hnamv. Siev jeiv. Siev jeiv naaic เสียสละ, เสียสละ, siev jeiv, maiv douh gorngv ov aengx duqv daaux nqaang hnangv. Tin-Hungh hnamv mbuo siev jeiv gengh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnangv haaix funx yaac mbuo maiv haih maaih hnyouv daapc ziec nzuonx bun Tin-Hungh nyei aqv. Mv baac Tin-Hungh siev jeiv baeqc baeqc bun mbuo, dongh mbuo mv horpc zuqc duqv nyei mv baac Tin-Hungh bun taux mbuo. Naaiv se agape nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv, benx siev jeiv liuz aqv, yaac aengx benx hnangv nor, hnamv maiv gunv mbuo ndongc haaix waaic orqc. Mbuo baamh mienh nor hnamv weic zuqc meih longx, hnamv zuqc weic zuqc meih nzueic, hnamv weic zuqc meih butv zoih orqc. Naaiv se mbuo baamh mienh hnamv se weic maaih yietv maaih nyeic, zuqc maaih gorn-baengx. Mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo naaic orqc, maiv gunv mbuo ndongc haaix waaic, maiv gunv mbuo ndongc haaix jomc, maiv gunv mbuo ndongc haaix a'mangc, maiv gunv mbuo mba'zaux waaic m'zing maengh, normh ndung, nyaah nquaqv, biorngh njang, biorngh njang, liuz Tin-Hungh yaac hnamv mbuo orqc. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic maiv maaih orqc, hnamv maiv gunv orqc, maiv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac hnamv nzengc orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor Tin-Hungh bun cing gorngv Tin-Hungh koi jienv hnyouv, koi jienv gaengh zipv mbuo dauh dauh. Se gorngv mbuo oix daaih lorz Tin-Hungh, mbuo mv waaic jiex ndaangc dongh Tin-Hungh zipv mbuo oc. Gorngv aqv. Mv gorngv mbuo gox lunx, fu'jueiv domh mienh, fai ndongc haaix nyei hnangv haaix nor, mv gorngv meih yiem haaix norm dorngx, meih zoux haaix nyungc, meih hnangv haaix nor, meih fiem-fingx hnangv haaix nor, mienh mv maaih haaix dauh hnamv meih, mienh haaix dauh yaac mv oix meih, haaix dauh yaac oix leih go meih, mv baac maaih Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh se maaih nyungc hnamv. Hnangv naaiv nor, hnangv nor liuz aqv, jang fin-saeng gorngv liuz Tin-Hungh yaac oix bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnyouv, zuotc naaiv nyungc nyei hnamv, oix se zuotc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh yaac oix mbuo longc agape nyei hnamv, laanh hnamv laanh. Zeiz nyei lorqc, mbuo mv haih dunh yunh, mbuo mv haih hnangv Ziouv Tin-Hungh nzengc, mv baac mbuo oix zuqc zuotc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv dongh Tin-Hungh zoux an jienv orqc, zoux an jienv yiem naaiv Ging-Sou, zoux bun mbuo buatc, mbuo oix zuqc zuotc. Mv duqv, mv haih duqv nzengc mv baac duqv deix baav orqc, manc-manc zuotc jienv mingh, zuotc jienv mingh, zuotc jienv mingh hnangv naaic nor. Mbuo gorngv mbuo oix zuotc nor, mbuo oix zuqc mangc Ging-Sou laqh. Waac Ging-Sou za'gengh buatc nyungc zeiv Tin-Hungh nyei hnamv yiem wuov Ging-Sou cuotv daaih mbuo mangc nor, naaiv mbuo za'gengh buatc mv nyungc hnamv. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx lingh wuonh dorh jienv mbuo, mbuo hnyouv ngorc taux deix Ging-Sou nyei jauv, ngorc taux Ging-Sou nyei hnaangx, se ngorc taux deix wuov Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx, ngorc daaih mbuo ganh yaac oix benx nyungc, mbuo ganh duqv zipv daaih yiem Tin-Hungh nyei maengc, mbuo hnyouv la'haaix. Laah, yie hiuv duqv gorngv meih hnamv maiv meih camv nyei, mv baac maaih nyungc baav meih oix duqv nzuonx daaih saah. Liemh hnangv Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv nziex mv maaih nyungc hnyouv mv bei hnamv gorngv, janx gorngv wangc ponx fai hnamv fu'jueiv wangc ponx nor, maaih nyei fai maiv hnamv daaih, se hnamv mangc gaax meih buonc. Hnamv daaih weic yietc nyungc nyei hnamv dongh mbuo gorngv taux naaiv nor bun mbuo buatc taux da'yietv dongh se mbuo hnamv hmuangv doic nyei jauv caux jienv mbuo hnamv fu'jueiv nyei jauv naaic, hnamv daaih naaiv benx yietc nyungc hnamv dongh zuangv Tin-Hungh nyei hnamv. Nziex zuangv Tin-Hungh nyei hnamv camv nyei se dongh wuov domh mienh die maa hnamv fu'jueiv naaic, benx yietc norm hnamv, hnamv daaih zuangv Tin-Hungh nyei hnamv gauh fatv jiex weic zuqc mbuo domh mienh die maa hnamv fu'jueiv naaic, mbuo hnangv naaiv nor, hnamv mbuo maiv, gorngv maiv hnamv gorngv, o, fu'jueiv aengx haih zoux hnyouv nzuonx bun mbuo orqc. Mbuo kungx hnamv ninh mbuo, oix zoux longx ninh mbuo, oix goux ninh mbuo, oix lorz nyei kuv nyei ga'naaiv bun ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo jiex nzunc ninh mbuo waaic mv muangx waac, mv baac mbuo ziouc se hnamv nyei, oix zoux, oix goux longx ninh mbuo. Naaiv hnamv daaih wuov, naaiv norm yietc benx yietc norm hnamv dongh wuov buatc taux gorngv nqaengc haic se dongh wuov diex maac nyei hnamv dongh bun taux fu'jueiv orqc. Meih hnamv naaic se, mv norm hnamv nor, meih gorngv hnangv fatv, nitv fatv jiex Tin-Hungh nyei hnamv. Meih hnamv naaic weic zuqc meih benx, ninh benx meih nyei fu'jueiv. Laah, meih hnamv meih nyei auv weic zuqc ninh benx meih nyei auv. Meih fu'jueiv meih hnamv meih zuqc benx meih fu'jueiv. Mv baac Tin-Hungh naaic ganh nyungc deix. Mbuo zungv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv nyei aqv. Mbuo benx, mbuo mingh gan mienv aqv, mbuo mingh sienx lorz jauv zoux pa'li pa'laaix zungv Tin-Hungh zungv faeqv guangc aqv, sienx gunv yietc deix. Mv baac Tin-Hungh zunc jienv mbuo hnamv mbuo naaic, mv fih hnangv yietc deix. Mbuo hnamv mbuo fu'jueiv mv baac mbuo dapv nzunc baav mbuo ganh gauh zuqc laengz nyei lorqc, gorngv mbuo mv haih hnamv mienh nyei fu'jueiv. Mienh nyei fu'jueiv naaic mbuo zungv mv haih hnamv. Nzunc baav mienh nyei fu'jueiv mbuo buatc hnangv nor mv baac mbuo korv-lienh hnangv, mv haih hnamv, mbuo hnangv hnamv mbuo fu'jueiv orqc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic za'gengh, meih hnamv, meih gorngv hnamv mbuo fu'jueiv, Tin-Hungh nyei hnamv maiv lamh hnangv aqv. Mv baac zien-zien nor mbuo mv haih hnangv Tin-Hungh nyei hnamv nyei. Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor gengh benx Tin-Hungh nyei nyungc, Tin-Hungh nyei hnamv oix dongh mbuo oix zuqc zuotc nyei oc. Mbuo oix zuqc zuotc naaiv nyungc orqc, agape nyei hnamv orqc, hnangv naaiv nor. Ok. O, hnamv daaih, nor guei liemh fin-saeng aengx mbenc jienv mangc gaax, guei liemh fin-saeng aengx maaih deix hnyouv daaih dengv taux aengx bun mbuo mangc buatc taux naaiv norm hnamv fai aengx taan bun mbuo jangv deix orqc, hnangv naaiv nor. Juix norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc. O, laengz zingh camv, laengz zingh camv yaac fuqv fin-saeng njaaux taux mbuo yaac caux jienv nduov wuov Wuonh Ceng caux Zanc Fei fin-saeng aengx tengx mbuo bieqc hnyouv gauh ndo gauh jangv orqc. Liuz za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orqc. Liuz hnangv naaiv mbuo juangc jienv doqc deix Ging-Sou orqc, yiem wuov, wuov taux Tin-Hungh nyei hnamv naaiv yiem yaac 1 Yo^han 4 zaang 7 taux 11 yiemc wuov ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aah! Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun ninh, bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haaix dauh, weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aah! Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv benx wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx Yo^han wuov dauh fiev nyei fienx. Ninh benx yietc dauh longc joux waac camv nyei gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv orqc. Naaiv za'gengh longx haic, mbuo aengx mangc muangx diqv dien jangx doqc daaih deix Ging-Sou orqc. Gorngv hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv bun cing mbuo ganh maiv maaih Tin-Hungh nyei, maiv maaih qaqv hnamv mienh. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziouc duqv hnamv mienh nyei hnyouv yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv jangx fin-saeng mbuo gorngv nor, mbuo hiuv duqv hnamv nyei eix leiz nyei, mv baac mbuo yaac maiv hiuv duqv nzengc, weic zuqc mbuo maiv bieqc hnyouv nzengc, weic zuqc mbuo yaac maiv maaih Tin-Hungh nyei dunh yunh nyei hnamv nzengc. Mbuo maaih deix, mv baac mbuo maiv haih dunh yunh. Mv baac naaiv Ging-Sou ninh porv mengh bun mbuo orqc. Liuz ninh aengx gorngv taux nduov wuov, haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh hiuv duqv Tin-Hungh yaac zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv norm dorngx za'gengh jienv haic orqc. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv nor, mbuo ndongc haaix zungv oix camv deix zoqc deix. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh zungv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nyei. Maiv gunv maiv dunh yunh, mv baac ninh maaih nyei. Se gorngv haaix dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nor, naaiv ninh yaac gorngv taux funx daaih mbuo maiv hiuv duqv, maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Naaiv se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo yaac maiv haih duqv njoux. Naaiv se jienv haic. Naaiv se zoux zorng-zengx nyei orqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv. Aengx jiex mingh ninh yaac gorngv taux ndau wuov, haaix dauh hnamv mienh wuov dauh, haaix dauh maiv hnamv mienh wuov dauh maiv duqv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn, zuqc Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Maiv hiuv duqv Tin-Hungh nor, yaac maiv haih duqv njoux. Naaiv mbuo tengx mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh nyei. Maaih ziex nzunc se ndau wuov, naaiv mbuo haiz hnangv gaax gorngv hnamv mienh, hnamv mienh, mbuo deix mbuo haiz nyei, mbuo haiz camv nyei, mv baac mbuo yaac za'gengh maaih nyei fai? Naaiv tengx mbuo zuqc za'gengh nor jienh nyei, jienv nyei zaah taux norm dorngx. Se gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo zuqc hnamv qaqv hnamv longx yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo haih orqc juangc jienv hoqc zoux jienv mingh hnangv a'jang fin-saeng mbuo njaaux mbuo nor. Mbuo haih hnamv mienh, hnamv mbuo nyei biauv zong mienh se yiem Giduc nyei jiu-baang nyei hnamv liuz aengx jiex mingh taux laangz zaangc orqc. Aengx jiex mingh wuov kang oc, ninh gorngv, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mbuo, se weic zuqc ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn daaih daic njoux mbuo. Haaix dauh kaux ninh nyei Dorn ziouc duqv ziangh jienv. Naaiv daaih hnangv wuov Yo^han 13 zaang, Yo^han da'faam zaang 16 yiemc gorngv taux naaiv, bun mbuo gorngv Tin-Hungh fungx ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux mbuo wuov orqc. Gorngv naaiv hnangv nyei oc, aengx mingh deix. Ninh gorngv ndau wuov, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo cingx horpc zuqc laanh hnamv laanh. Yie sienx gorngv zinh ndaangc se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo hnamv mienh nyei jauv za'gengh zoqc gau. Yie gorngv norm yie ganh nyei nza'hmien bun mienh muoz-doic muangx oc. Naaiv se wuov zanc yie maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie mbuo benx jomc haic nyei mienh liuz, nyei die naaic buov in ninh haaix zanc yaac gaatv zaeqv. Gaatv zaeqv daaih nor, mv maaih haaix nyungc bun, mv baac mbiauh hmeiv yietv zuoqc nor, nduov ninh mbuo daaih siou zaeqv, ninh mbuo daaih siou zaeqv nor, mv zeiz nduov ei mbuo ganh jaauv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo daaih nyomc yie mbuo nyei cuqv naaic gengh nyomc cuqv mau oix zorqv cuotv nzengc, ninh cingx daaih funx benx zaeqv bun ninh mbuo. Hnangv naaic yie maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, buatc mienh hnangv naaic zoux bun nor, yie haiz daaih yiem jienv nyei hnyouv jangx jienv. Nqa'haav yie sienx Tin-Hungh daaih lorqc, horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac maiv gaengh hiuv, maiv hiuv duqv gaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo corc nipc win bun ninh mbuo nyei. Mv baac yie hiuv duqv gaux Tin-Hungh daaih, hiuv duqv gaux Tin-Hungh nor, mv hiuv duqv gaux lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei nor, nduov wuov mbuo daaih nduov wuov jangx taux gorngv, o, mbuo zoux nyei dorngc mi'aqv. Mbuo maiv horpc zuqc hnamv taux nduov wuov nipc win nyei jauv, mbuo horpc zuqc guangc mienh nyei zuiz nyei jauv nyei. Yie hnamv daaih maaih mienh muoz camv dauh nyei nziex hnangv yie norm beiv, mv baac se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc nor, o, buatc mbuo gengh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai mv hiuv duqv gaux nyei ziangh hoc, mbuo zoux nyei jauv naaic za'gengh mv puix. Mv baac mbuo hoqc jienv mingh nor, mbuo zorc jienv mingh hnangv a'jang fin-saeng mbuo camv dauh gorngv nor, mbuo maiv gunv mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo hoqc jienv zoux jienv mingh, mbuo jaa ngorc jienv mingh nor, Tin-Hungh jaa bun qaqv mbuo zoux jienv mingh orqc. Naaiv se naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, ninh gorngv taux mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh naaiv mbuox mbuo nyei Giduc nyei biauv zong mienh aqv. Liuz, mv baac Ging-Sou ninh mv dingh naaic, ninh aengx gorngv taux nduov wuov Tin-Hungh nor, ninh Tin-Hungh hnamv dauh dauh mienh aqv. Nduov wuov maiv gunv sienx fai maiv sienx fai, ninh hnamv nzengc. Ninh oix bun dauh dauh dongh mv gaengh sienx nyei yaac haih duqv goiv hnyouv. Naaiv nor mbuo maiv doqc aqv, mv baac mbuo gorngv taux wuov za'gengh Saa^maa^lie Janx, longx nyei Saa^maa^lie Janx nyei waac-beiv naaic, Ziouv Yesu gorngv wuov naaiv se mv zeiz maaih joux waac za'gengh gorngv hnamv yiem naaic wuov. Mv baac ninh eix leiz yiem jienv longx daaih deix wuov orqc. Naaiv se yiem wuov Lugaa 10 zaang 25 taux 37 yiemc naaic, se gorngv mbuo mangc nor, ninh gorngv taux maaih dauh Lewi caux sai mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh njiec Ye^li^ko wuov. Mv baac mingh taux ndaamv-jauv ninh mbuo buatc dauh wuov zuqc janx-zaqc mborqv nyei mienh, zuqc janx-zaqc luv ninh, luv nzengc ninh ga'naaiv, aengx mborqv ninh aav lamh deix daic aqv, yiem wuov jauv-hlen. Ninh mbuo i dauh naaic, Lewi Mienh naaiv ninh mbuo nyei gong se goux Tin-Hungh nyei zaangc biauv, zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh naaiv caux tengx naaic sai mienh nyei mienh. Aengx maaih diuc jauv naaiv mbuo buatc gorngv ninh mbuo naaiv goux wuov sin zaangc nyei mienh aqv, goux mbuo nyei sin zaangc qiemx nyei dorngx. Mv baac sai mienh naaiv ndau wuov, ninh mbuo horpc zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux mbuo baamh mienh nza'hmien tengx mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Aengx ninh mbuo benx goux lingh wuonh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo i dauh naaic mv maaih hnyouv tengx ninh mbuo ganh nyei wuov, zuqc mun wuov dauh ninh mbuo ganh nyei fingx. Maaih dauh fin-saeng ninh gorngv taux ndau wuov zuqc mborqv mun naaic ninh funx daaih ninh benx Yiutai Mienh. Aeqv, ninh ganh nyei Yiutai Mienh, ninh ganh nyei Yiutai Fingx yaac maiv oix tengx ninh mi'aqv, lorz jauv wingc jienv ninh biaux mi'aqv. Mv baac maaih dauh Saa^maa^lie Janx. Saa^maa^lie Janx se dongh Yiutai Mienh buatc ninh mbuo zanc jiex maiv ziqc haaix nyungc nyei mienh. Yiem mbuo loz-hnoi mbuo deic-bung nyei ziangh hoc nor, mbuo funx juv benx zanc jiex. Maiv gunv ih jaax nyei ziangh hoc mv funx juv zanc aqv, weic zuqc juv benx wuov maaih deix benx mienh funx benx ninh mbuo nyei hmuangv doic, benx saeng-kuv, dongh ninh mbuo hnamv nyei saeng-kuv goux longx nyei. Mv baac yiem mbuo loz-hnoi naaiv mbuo funx dongh gauh zanc jiex naaic, ndau wuov Yiutai Mienh oix funx ninh mbuo ndongc naaic aqv. Mv baac ninh, Ziouv Yesu dorh ninh daaih beiv taux hnamv mienh nyei wuov nyungc mienh. Liuz aeqv, dongh naaic dauh ndau wuov Saa^maa^lie Janx goux zorqv ndie nzaaux ninh nyei ga'naaiv mun aengx dorh ninh mingh taux kaeqv biauv goux ninh. Naaiv se dongh wuov bun mbuo bieqc hnyouv nor dongh aa^gaa^be nyei hnamv aqv. Liuz weic zuqc ninh maiv buatc jiex naaic dauh Janx, maiv buatc jiex naaic dauh Yiutai Mienh, maiv hiuv duqv dongh haaix dauh. Mv baac ninh mv gunv norm dorngx, ninh da'faanh ninh buatc mienh mun, buatc mienh kouv, buatc mienh qiemx zuqc tengx, ninh ziouc tengx aqv. Naaiv ndau wuov tengx mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv se hnangv naaic nor. Ndau wuov yie haiz maaih dauh Giduc Mienh nyei zingh ginx, ninh gorngv zinh ndaangc ndau wuov ninh tengx mbuo jiez gorn tengx mbuo mbong zaangc mienh nyei ziangh hoc, gorngv za'zaqc nyei mbuo mbong zaangc mienh nor, mbuo yaac mv maaih lui-houx gaux zuqv, mbuo fiou-zeiv mv gaux, mbuo maaih nziaaux nyei nziaaux, dongh mv benx hnomv nyei nziaaux, gorngv zaqc se zueiz nyei orqc. Liuz aeqv, ninh ndau wuov tengx mbuo mienh naaic, daauh dangh ninh za'gengh diev mv duqv mbuo nyei nziaaux, mbuo za'gengh zueiz nyei bun ninh mbuo. Liuz mv baac nqa'haav ninh yietv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh ndongc haaix camv, Tin-Hungh hnamv wuov deix mienh ndongc haaix camv. Ninh hiuv duqv daaih wuov nzunc hnoi ninh maiv haiz naaic deix mi'aqv, ninh za'gengh peix fuqv, yie haiz naaic za'gengh peix fuqv haic. Dongh ninh haiz wuov deix, haiz mbuo Iu-Mienh zueiz, mbuo mbong zaangc mienh zueiz nyei jauv ninh mv haiz mi'aqv. Ninh kungx buangv nzengc hnamv, buatc korv-lienh ninh mbuo, hnamv ninh mbuo. Naaiv bun diqv dien mbuo bieqc hnyouv gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo mienh hnangv haaix nor, hnamv mbuo lungh ndiev mienh hnangv haaix nor, Tin-Hungh nyei naaiv norm aa^gaa^be nyei hnamv hnangv haaix nor bun orqc. Liuz buatc mbuo yietc kang, mbuo yietc hoqc jienv mingh hnamv, dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih biux mengh yiem mienh nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc bun ganh dauh mbuo orqc. Naaiv bun mbuo jangx jiez gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv se dongh wuov Yo^han da'3 zaang 16 yiemc wuov gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv Tin-Hungh mv mangc gaax gorngv haaix dauh longx fai haaix dauh ziangh horngh fai ninh cingx daaih hnamv, ninh cingx daaih bun, mv baac ninh gorngv dauh dauh aac, goiv hnyouv sienx ninh nyei, zipv ninh nyei Dorn wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv nor, nduov wuov, agape norm hnamv se dongh naaic aqv. Liuz aeqv, bun mbuo tov mbuo dauh dauh jangx jienv hoqc, zuotc, zoux jienv mingh. Meih orn yie hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, meih tengx yie, yie tengx jienv meih, mbuo haih zoux jienv mingh. Yie yaac buatc nduov maaih deix Meiv-Guoqv mienh, ninh mbuo yiem naaiv deic-bung se weih kuh yiem nyei, mv baac ninh aengx nzuonx taux mbuo nyei loz-deic-bung yiem Laauv deic wuov. Liuz ninh mbuo buatc mienh muoz doic dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv jiex nyei mienh lorqc, butv baengc daaih, kouv nyei, yaac mv haih fiuv-zengv, maaih mienh haih goux ninh mbuo. Liuz naaic deix mienh mingh tengx ninh nzaaux sin, hnyutv wuom tengx ninh nzaaux sin, fioux ninh naaic za'gengh yie buatc naaiv ninh mbuo maaih mv norm hnamv, dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih tengx ganh dauh orqc. Naaiv se benx dongh wuov dauh baav mienh zoux nyei jauv, dongh wuov biux mengh gorngv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor bun ninh mbuo orqc. Liuz hnangv nor oc, laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, gorngv mbuo naaiv duqv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Guei Liemh fin-saeng orqc, aengx dorh jienv mbuo duqv daaih mangc taux dongh mbuo zuotc yiem Ging-Sou nyei, duqv porv mengh daaih Yesu nyei yietc nyeic orqc, duqv zoux daaih bun mbuo buatc. Hnangv nor mbuo buatc liuz mbuo yaac aengx zuotc jienv zoux ei orqc, dongh wuov Yesu nyei nyungc zeiv zoux an jienv. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor orqc, mbuo yaac oix pienx mienh orqc, maaih qangx nor pienx duqv nor mbuo oix pienx mienh aqv. Fai eix leiz se hnangv gorngv nyungc zeiv orqc, hungh hec nyei, gorngv tuix nyaanh orqc, tuix nyaanh, gorngv tuix nyaanh dorngc nor mbuo daaih, o, sekv-sekv nyei siou dapv jienv houv mbuoqc loh gorngv aqv, mv ko lo loh. Liuz mv baac mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mienh tuix nyaanh dorngc mbuo maiv oix longc orqc, mbuo maiv oix longc mienh, maiv oix longc mienh weic ninh mbuo caux bouc tuix dorngc bun mbuo, mbuo dorh mingh fungx nzuonx bun ninh mbuo. Hnangv jiex nzunc yie mingh, jiex nzunc yie mingh wuov bank fai mbuo mingh maaiz wuov nyaanh lamz fai mbuo mingh wuov poux mingh maaiz ga'naaiv orqc, jiex nzunc nyei orqc, janx tuix nyaanh dorngc, yie mv oix longc, mv guaih oix bingx jienv longc ninh mbuo nyei. Liuz aqv, gorngv taux zinh ndaangc nor mbuo bieqc mienh nyei dorngx fai mbuo buatc hnyouv naaic mbuo haih zoux zaqc nyei fai, haih buatc hnyouv mbuo mueic jieqv haih mingh zorqv mienh nyei. Mv baac ih jaax hnoi nor mbuo hnangv nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo bieqc mienh nyei biauv fai bieqc haaix aqv, mbuo mv maaih hnyouv gorngv, o, oix mingh zorqv mienh nyei ga'naaiv wuov nyungc hnangv naaic nor. Naaiv se benx yietc nyungc dongh nyungc zeiv gorngv mbuo yaac zuotc Tin-Hungh nyei hnamv se da'yietv mbuo yaac mv mingh pienx mienh nyei ga'naaiv yaac mv zeiz kungx douh ganh duqv longx wuov nyungc orqc hnangv naaic nor. Mbuo kungx maaih hnyouv hnangv nor tengx ninh mbuo, zorc hnangv nor tengx ninh mbuo gunv hnangv oc laah, mv zeiz gorngv mingh zorqv ninh mbuo nyei. Hnangv jangv ndau wuov laah, ndau guei liemh fin-saeng ninh gorngv taux ndau wuov haengh douh nyei mienh, wuov ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, duqv bieqc taux mbuo mienh laangz naaic, zinh ndaangc naaic mbuo mienh naaic zueiz haic, zueiz ngingv haic, siem laamz la'haaix zueiz haic, biauv hnyouv zueiz liuz kouv gorx. Mv baac ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, Tin-Hungh tiuv ninh mbuo nyei mba'zorng aqv. Ninh mbuo mba'zorng zueiz zinh naaic benx ndaang aqv, ninh mbuo korv-lienh mbuo aqv. Ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maaih hnamv aqv. Buatc mbuo yiem laamz cing-nzengc la'haaix, yiem laamz la'haaix, mbuo nyei sin caux mbuo zueiz naaic, zueiz ndau mbuo ga'hlen naaic mbuo za'gengh zueiz nyei nyungc. Mbuo maaih qiex huonh huonh nyei mv baac ninh mbuo daaih diev jienv zueiz jienv caux mbuo gorngv waac la'haaix, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Zoux guenx Tin-Hungh zinh naaic mv zeiz gorngv zoux bun mbuo ndaang aqv, zoux bun ninh mba'zorng waaic mingh fai mba'zorng loz mingh mbengv hiuv lorqc, haiz mbuo mv zueiz ni, haiz mbuo ndaang mingh, haiz mbuo gorngv waac duqv nyei. Yaac laah ndau wuov jang guei liemh fin-saeng gorngv mbuo mienh mingh Laauh Guoqv deix naaic za'gengh buatc nyungc zeiv longx haic. Naaiv za'gengh benx cuotv daaih nyei sic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mingh taux haaix norm biauv, mingh haaix norm dorngx, mbuo buatc mienh kouv la'haaix, buatc mienh za'gengh yiem laamz, butv baengc la'haaix, ga'naaiv la'hopv la'haaix, mbuo za'gengh haih njiec buoz njiec zaux tengx ninh mbuo nzaaux nyei nyungc. Weic haaix diuc? Mv zeiz mbuo mienh muoz-doic yietc deix oc, mv ninh fai deix. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Nor mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo ziouc daaih hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo nyei. Naaiv se yie buatc mv nyungc hnamv naaiv za'gengh hnangv ndau wuov yie fuqv fin-saeng gorngv nor, agape naaic Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh nor mbuo haih maaih mv nyungc hnamv, dongh mv deix nyungc zeiv oc. Hnangv daaih mienh muoz yietc zungv mv baac hnangv daaih maaih nyungc hnamv nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv oc. Tin-Hungh nyei hnamv yiem meih mbuo nyei hnyouv, yiem meih mbuo nyei maengc, mbuo hnamv mienh. Mv zeiz gorngv hnamv liuz haih duqv nzuonx daaih mbuo ganh fai mv zeiz. Naaiv se benx cing-nzengc nyei hnamv. Naaiv fin-saeng mbuo porv mengh naaiv haih duqv zipv mv deix jauv laengz zingh haic oc. Laengz jeiv nyei orqc, wuov hnangv mbuo yiem naaiv orqc, mbuo zoux nyei orqc, laengz jeiv hnangv mbuo biei daaih yiem naaiv zoux nyei fih hnangv nyei naaiv, mbuo zungv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo yaac aengx hinc naaiv nyungc hnamv, mbuo aengx zoux orqc, maaih buonc juangc jienv njaaux Ging-Sou orqc, bun mienh muoz duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Naaiv yaac benx yietc nyungc nyei dongh mbuo hinc hnamv cuotv mingh orqc. Hnangv naaiv nor, liuz aengx caux jienv jiex nzunc dongh wuov hnangv mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx orqc, mbuo cuotv mingh lorz mienh, taan Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh mbuo hnamv taux gorngv wuov mbuo oix taan hnamv cuotv mingh bun taux mienh muoz orqc. Naaiv hnangv ih hnoi yie yaac duqv mingh cuotv mingh zunh deix kuv fienx orqc, mingh lorz mienh muoz orqc. Mv gunv mbuo mingh taux haaix orqc, mienh ndongc haaix gox fai ndaang zueiz mbuo yaac mv nqemh orqc, mbuo yaac mingh fatv nyei mingh lorz ninh mbuo, caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac orqc. Hnangv naaiv nor weic hinc hnamv orqc, yaac porv mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo orqc. Naaiv yaac benx yietc nyungc nyei nyungc zeiv orqc, mbuo hnangv nor haih hinc agape nyei hnamv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Hnangv naaiv nor, yiem norm ziangh hoc orqc, mbuo nyei ziangh hoc zunc jienv mbuo daaih liuz aqv, ih muonz mbuo nyei yietc dauh fin-saeng yaac mv duqv yiem orqc. Hnangv naaiv nor zanc-zanc fin-saeng mv duqv yiem liuz aqv, hnangv nor mbuo aengx daaih nqaang mingh orqc, mangc gaax yiem naaiv deix i dauh fin-saeng orqc, aengx maaih deix hnyungv orqc. Yiem fuqv fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyungv hnamv taux liuz aengx oix jaa deix orqc, yiem naaiv agape nyei hnamv orqc. Gorngv taux hoqc taux dorh agape hnamv daaih hoqc zoux, liuz bun mbuo guenx jienv mingh, liuz bun mbuo haiz maaih norm mueiz bieqc hnyouv Tin-Hungh, ndau wuov bieqc hnyouv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, ndau wuov benx siev jeiv mv baac benx a'hneiv orn-lorqc njien-youh nyei jauv nyei aqv. Naaiv jangx taux wuov Gong-Zoh Ging-Sou 20 zaang 35 yiemc oc, gorngv taux mbuo bun cuotv se gauh longx, gauh a'hneiv zipv bieqc nyei aqv. Naaiv ndau wuov gengh haiz hnangv nor nyungc. Se gorngv mbuo ndau wuov maaih qangx duqv cuotv mingh hoqc hiuv taux tengx mienh oc. Yie mbuo maaih dauh wuov ganh fin-saeng nor daaih dorh mienh lunx mienh. Ninh heuc jienv yie mbuo caux jienv ninh ndau wuov zoux njuov lapv. Maaic njuov lapv daaih camv nyei daaih liuz maaic orv daaih an jienv gu'nyuoz, ninh mbuo heuc sandwich nor. Aeqv, beu beu jienv liuz cuotv mingh ndiev ndau wuov maiv biauv nyei janx, ndau jauv-hlen ndau corng jienv liuh ndau jauv-hlen haaix ndau zueiz ndau jauv-hlen jueic jienv ndau guaih bueix ndau jiouv ndiev wuov. Saau jienv mingh bun ninh mbuo, bun yietc dauh bun ndau wuov i buoz lapv njuov ninh mbuo, bun ninh mbuo nyanc. Nzuonx daaih naaic gengh haiz ih hnoi gengh orn-lorqc haic nyei aqv. Duqv maaih qangx zoux nyungc gong liuz duqv ndau wuov maaih qangx ndau wuov caux ninh mbuo gorngv yaac gengh maaih dauh baav gengh hnyouv sie gorx nyei aqv. Duqv mbuo nyei njuov daaih ninh mbuo gengh a'hneiv nyei, duqv donx tengx ninh mbuo jiex duqv mingh hnangv nor. Ndau wuov, mbuo buatc taux mbuo duqv maaih qangx zoux naaiv kuv sic oc, tengx bun cuotv nyei jauv, maiv hnamv duqv douh da'nqaang. Naaiv mbuo duqv maaih qangx tengx ninh mbuo naaic gengh haiz longx haic nyei aqv. Ih hmuangv duqv maaih qangx mingh hoqc ndau wuov tengx Janx bun ndau wuov nyanc hopv. Yiem wuov ninh mbuo heuc food bank wuov, yiem naaiv America naaic ninh mbuo se maaih ziex norm poux dongh ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih ndui mingh fongc horc bun yietc norm jiu-baang fai yietc norm zoux gong nyei dorngx zipv daaih aqv, lorz mienh, Janx-Taiv waac gorngv อาสาสมัคร, lorz mienh maaih dauh maaih hnyouv oix tengx ninh mbuo zorqv m'deix njuov fai m'deix ndau wuov guaa fai m'deix dopc fai m'deix lai fai m'deix ndau wuov yangh ix ndoih fai daaih dapv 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 jienv mbuoqc daaih hitv dangv yietv taux ziangh hoc 10 norm ziangh hoc janx ndutc ndutv nyei daaih mbuo tengx ninh mbuo bun, zorqv bun, zorqv bun, zorqv bun naaic. Gengh ndau wuov, gengh haih orn-lorqc gorx nyei aqv. Mbuo duqv zoux liuz norm gong naaic gengh haih ndau wuov maaih baengh orn oc, liuz gengh haih maaih njien-youh oc. Liuz yie se daaih haiz gorngv, o, naaic ndau wuov mbuo bun cuotv naaic gengh maaih lamh longc haic. Mbuo haih ndau wuov gorngv mbuo maaih qangx haih duqv caux jienv camv dauh nyei zoux oc, hnangv benx ndau wuov อาสาสมัคร ndau wuov cuotv mingh tengx mienh haaix deix naaic, mbuo ganh siev jeiv bun ziangh hoc cuotv mingh tengx mienh naaic gengh haiz, gengh benx orn-lorqc haic nyei jauv nyungc. O, yie ndau wuov maaih qangx haiz hnamv maiv jiex eix, haiz ganh zoux mv taux dorngx. Liuz maaih camv nyungc nyei, camv dauh nyei, mbuo buatc ninh mbuo ganh naanh, mv baac mbuo haiz mv haih tengx naaic gengh haiz hnyouv mv baengh orn. Liuz haiz ndau wuov haiz korv-lienh nyei nyungc. Beiv hnangv ndau wuov maaih janx longc dorngc daaih oc, bueix mbuo nyei cuotv nyei ga'hlen fai ni, ndau leiz-baaix dorngh ga'hlen fai, haiz ndau wuov mbuo mv zunc, mbuo mv heuc ninh mbuo biaux, ninh mbuo yaac gengh zoux forqv daaih lorz hlopv gorx ndau wuov, mv cing-nzengc yietc deix. Mbuo heuc ninh mbuo biaux yaac gengh haiz mv kuh yiem hnyouv yietc deix. Haiz ndau wuov, haaix nor zoux mv bei aqv. Haiz mv zeiz leiz aqv, ninh mbuo duqv maiv dorngx bueix, daaih bueix mbuo nyei biauv-hlen haiz, nor haiz aqc gorx. Mv baac se gorngv mbuo haih duqv bun haaix nyungc, bun nyanc hopv ninh mbuo oc, bun lai, bun deix mbuo nyei lai-hnaangx bun jienv ninh mbuo liuz, heuc ninh mbuo gorngv, mv haih fungc zoux aqv, ndau wuov meih mingh lorz duqv hungh jaa nyei dorngx, meih yiem, bun meih yiem naaic, ndau wuov yie mbuo bun nyanc hopv meih naaic, haiz gauh kuh yiem hnyouv deix nyungc. Gengh aqc nyei, mv baac ndau wuov hoqc zoux oc, hoqc zoux, hoqc zoux nor gengh haiz maaih orn-lorqc haic nyungc. Haiz mbuo duqv zoux hnangv wuov agape hnamv nyei jauv nor. Mv baac mv zeiz hungh hec oc. Mv zeiz hungh hec. Duqv zoux naaiv yaac haiz gengh a'hneiv haic nyei nyungc, gengh haiz duqv maaih qangx duqv zoux kuv sic nyei jauv. Agape nyei, dorh daaih hoqc zoux nyei jauv. Mbuo zuqc zuotc oc, zuqc hoqc jienv mingh, jiex nyungc nyei mbuo zuqc hoqc jienv mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov yaac fu fin-saeng liuz dangh, gu'liemh fin-saeng aengx mbenc jienv deix maaih hnyungv jaa oc, mv baac ndaangc oix mingh naaiv maaih deix mienh muoz oc, gorngv kaeqv mbuo mangc diqv dien mienh muoz mienh mborqv nzaangc bieqc daaih. Mv dauh ninh fiev daaih duqv ninh nor naaic mv bei naaic mv joux waac mv bieqc hnyouv. Ninh gorngv, tov naaic fin-saeng mbuo, mbuo sienx Ziouv daaih maaih bamc nyei fai? Mv joux waac nor, ninh nor su song mueic nor, ninh nor naaic maaih bamc yie, BAMC, maaih bamc nyei fai? Orv, baamz. Maaih baamz fai, zoux nyungc baamz, zoux nyungc baamz dangh. Naaiv nor maaih dauh zungv naaic nyei, hnangv gorngv, dongh naaiv mv cuotv naaiv ninh gorngv, hnangv gorngv maaih gingc, maaih gingc maaih baamz nyei aqv. Hnangv dongh deix jauv maaih gingc maaih baamz nyei jauv, maaih gingc nyei fai maaih baamz nyei fai. Baamz nor dangh fin-saeng tengx dau deix dien oc. Gingc nyungc, gingc nyungc fai zoux naaiv nor baamz nyungc, baamz nyungc fai. Maaih deix dauh nor fin-saeng mbuo tengx mbenc jienv dau deix. Liuz naaiv dauh Yienc Hendrik oc, ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh hnamv fin-saeng mbuo, yie yaac hnamv meih mbuo nyei oc. Orqc, naaiv dauh Yienc, dauh Yienc Hendrik orqc, hnangv naaiv nor. Maaih dauh gorngv mbuo hnamv, maaih nyungc hnamv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc liuz mbuo ziouc daaih maaih nyungc hnamv dieh dauh nor. Ninh gorngv, o, zeiz lorqc. Naaiv dauh Mengh orqc, naaiv dauh Mengh Buangh Gueix orqc, ninh gorngv, yie sienx dingc gorngv Ziouv haih tengx duqv yie nyei baengc. Daaih ninh benx COVID mv bei orqc, yie nyei baengc yie tov fin-saeng mbuo biei dauh, fin-saeng mbuo biei dauh daux gaux weic deix yie butv COVID nyaanh orqc, hnangv naaiv nor. Baengc tov daux gaux weic orqc, hnangv naaiv nor. Yie mbuo daux gaux weic oc, mv benx hnyungv orqc, yie mbuo benx yaac longx yaac se maiv maaih hnyungv hniev ndongc haaix oc, hnangv naaiv nor. Deix gorngv dauh yaac fiev gorngv laengz zingh camv oc, fin-saeng mbuo orqc, porv mengh duqv longx haic, porv mengh Ging-Sou longx haic. Oix zuqc laanh hnamv laanh ziouc laanh fu-sux laanh oc. Naaiv fiev daaih jiu tong daaih. Liuz nor mbuo duqv juangc jienv oc, duqv taan jienv bun doic oc. Naaiv nor longx-longx haic. Hnangv nor, gu'nyuoz fin-saeng aac, mangc gaax maaih deix hnyungv jaa yiem naaiv Agape fai liuz dangh aengx tengx jienv dau deix wuov gorngv taux jangx dauh naaic hnamv daaih da'baamz wuov joux waac hnangv nor tengx dau deix liuz dangh gorngv deix maaih Agape nyei jauv gorngv naaic liuz dangh maanc dauh duqv nyei. O, laengz zingh lorqc. Yie jangx taux jangx fin-saeng ceng maaih gorngv taux nduov hnyouv zingx nyei jauv, mv pienx Janx nyei, Janx caqv-boqc nzuih dorngx nyaanh bun, mbuo yaac mv siou, mbuo aengx bun nzuonx. Liuz mbuo mv hnamv taux buatc mienh nyei zinh ndortv naaiv mbuo oix zorqv fai. Nduov zinh ndaangc maaih dauh fin-saeng ninh gorngv joux waac ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv maaih i dauh gorx-youz nor, ninh mbuo souv jienv wuov gorngv waac nziaauc. Maaih dauh gorngv gorngv gau liuz ninh buatc nduov wuov ga'ndiev ndau maaih norm nyaanh lengx nor. Ninh gorngv, O, naaic nyaanh lengx niaa, yie mueic jieqv aqv nyei. Ninh ziouc deix lenz lenz mangc mangc nduov wuov deix doic mv jangx mangc nor, ninh zorqv zaux caaiv jienv mv gaengh mingh haaix ndau. Liuz aqv, dangh lauh dangh nyei gorngv gau waac wuov dauh yaac, ninh yaac caaiv jienv ninh mv haih mingh haaix aqv, weic zuqc ninh oix longc norm nyaanh. Gorngv ninh doic lauh nyei, ninh doic daaih mingh wuov zanc hnoi, ninh a'hneiv nyei zorqv norm nyaanh daaih, Yie duqv i norm nyaanh lengx nor. Lomh ninh mbuoqc haic, ninh houh mbuoqc tong nyei. Ninh nduov pienx zuqc ninh ganh nyei nyaanh orqc, nduov naaiv bun cing mbuo gorngv hiuv duqv ninh hnyouv mv zingx hnangv. Liuz aqv, naaiv se tengx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix benx naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv nyungc agape nyei hnamv nor, maaih ziex nzunc mbuo oix zuqc mv zeiz hnamv oix duqv mienh nyei nyaanh daaih jaa mbuo nyei, mv baac ziex nzunc mbuo yaac oix zuqc longc mbuo nyei zinh tengx ganh dauh. Lengc jeiv nyei ih zanc buatc maaih camv nyei gorngv laengz zingh gau mienh muoz-doic jiu-baang doic lorqc nduov. Maaih naaiv Facebook lo haaix, maaih Zoom lo haaix, maaih mienh gorngv zingh ginx, maaih zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih deix butv baengc, maaih deix jomc kouv, maaih biauv yiem, maaih lui-houx zuqv nor, maaih mienh muoz camv nyei za'gengh mv duqv buatc jiex, mv baac ninh mbuo fongc horc daaih tengx deix gong. Naaiv benx buonc dongh wuov Tin-Hungh agape nyei hnamv aqv, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo baamh mienh wuov. Naaiv liuz se gorngv mbuo za'gengh maaih benx wuov Tin-Hungh nyei naaiv nyungc hnamv nor, mbuo zungv mv hnamv pienx haaix dauh. Mbuo maiv pienx mienh muoz-doic nyei zinh dongh fongc horc bun Tin-Hungh wuov. Mbuo maiv pienx Tin-Hungh nyei buonc dongh mbuo bun Tin-Hungh wuov, dongh mbuo zipv ganh dauh bun weic Tin-Hungh nyei gong nyei jauv mbuo zipv daaih, mbuo yaac mv pienx haaix dauh. Mbuo zoux cing nyei, mbuo zoux daaih bun mienh bieqc hnyouv nyei. Liuz naaiv za'gengh hinc jienv deix gong mingh lorqc liuz, bun mbuo jangx taux gorngv nduov maaih ziex nyungc nyei mbuo haih hinc mv norm hnamv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz nor, nduov se mbuo nyei zinh nyaanh naaiv benx yietc kang dongh mbuo haih longc naaic hinc daaih benx nduov agape nyei hnamv bun nduov mbuo Giduc mienh ni yaac zeiz bun maiv gaengh sienx nyei mienh, maiv gaengh buatc jiex nyei mienh yaac fih hnangv nyei orqc. Liuz oix jaa joux dongh oix jangx gorngv taux wuov nziex baamz beiv naaic ga'baamz, sienx Tin-Hungh daaih corc maaih baamz nyei fai? Mbuo mienh muoz-doic gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv maaih oc. Baamz naaic se nduov mienv nyei leiz, mienv nyei jauv nduov mbuo, Saadaan nduov mbuo hnangv. Baamz naaic hnangv haaix nor? Baamz naaic aqv, nduov hnangv mbuo zuangx caa wuov biauv, mbuo nyei lamh caa fai biauv-caa biauv-ndiouh fai, mbuo nduov maaih deix mbuo mingh biopv sei mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei dongh linh bieqc zuqc naaic kuotv gu'nyuoz fai, mbuo nyei nduov wuom-mueic ndiepv zuqc wuov zouv gu'nyuoz fai, mienh laaic duqv nqa'haav mbuo butv baengc daaih laaic zuqc naaic maaih baamz. Mv deix naaiv yietc zungv nduov benx mienv nduov mbuo nyei jauv. Baamz naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndutv nzengc, Tin-Hungh tengx mbuo gaatv guangc nzengc, weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei buoqc zaangh orn gu'nyuoz, yiem Tin-Hungh nyei buoz gu'nyuoz. Da'faanh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh aqv, dongh naaic deix baamz nyei jauv, guaix nyei jauv mbuo, mbeix mbeix nyei jauv mbuo maiv zuqc gamh nziex yietc nyungc aqv oc. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh aqv, nzengc aqv duqv aqv. Mbuo naaiv oc. Gorngv taux baamz wuov, mbuo zungv gauh camv naaic benx mienv nyei jauv oc. Nza'heix mbuo dorngc mienv nyei, mbuo mingh zoux haaix nyungc nduov, mbuo zuangx dongc fai mingh gomv haaix nyungc ga'naaiv yiem zuqc mienv nyei dorngx. Mv baac mbuo sienx Yesu daaih mbuo guangc mienv yaac mv zeiz, mbuo zorqv mienv ndiuh guangc mi'aqv, mbuo zungv zaangc ninh, mbuo ninh zungv maiv leiz maiv lingc gunv hnyouv mbuo, mbuo zoux hnyouv naaic mv zuqc gamh nziex ninh aqv. Mv zuqc gorngv yie haih baamz zuqc ninh, yie zungv gauh hlo mienv mi'aqv. Yie benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei sieqv naaic, mv zuqc nza'heix naaic. Mv baac mbuo kungx oix zuqc mv dungx zoux ziqc zuiz ziangh jienv nyei mienh oc, baamz mienh, baamz mienh. Mienh ninh mienh nyei ga'naaiv fai, caangv mienh nyei ga'naaiv fai la'haaix, fai mingh gorngv waac-huv bun mienh fai la'haaix, gorngv doqc mienh, baamz ziangh jienv nyei mienh wuov, mbuo baamz mbuo nyei gorx-youz wuov fai baamz Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei leiz gorngv mbuox mbuo gorngv mv dungx zoux naaic, mbuo Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx zoux naaic, mbuo mv dungx zueiz Tin-Hungh, dongh naaic hnangv. Mv baac mienv nyei jauv, laangh mbuo gamh nziex nyei jauv, baamz mienv, baamz wuov baamz naaiv, yiem ndau fiuv-mienv haih baamz nduov, mbuo nyei jauv-fen ziouv mienv naaic, mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo guangc mi'aqv. Mbuo gauh hlo mienv mi'aqv. Nduov, Ging yaac fih hnangv nyei. Ging naaic benx mienv zanv mbuo nyei, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mienv zanv mbuo oc. Gorngv mv kuh longc wuov norm hnoi, mv kuh longc wuov norm hnoi, wuov norm hnoi zuqc caux fim taux wuov dauh mienv, dauh mienv naaic. Ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nor mbuo hingh jiex mienv mi'aqv. Yo^han, da'yietv Yo^han gorngv nduov mbuo hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yiem mbuo gu'nyuoz wuov dauh gauh hlo baamh gen wuov dauh mi'aqv. Hnangv naaic dongh mienv zanv mbuo, mv bun mbuo nduov longc wuov norm hnoi, norm hnoi naaic nduov zuqc gec la'haaix naaic nduov mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc nza'heix naaic. Mbuo nduov hnoi-hnoi longc duqv nzengc. Mbuo hnoi-hnoi zoux duqv nzengc, mbuo mv zuqc gamh nziex dorngc haaix dauh aqv. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz mi'aqv. Mbuo kungx oix zuqc siou liouh mbuo nyei nduov dingh gong hnoi, se leiz-baaix hnoi, dorh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, dorh daaih ceng Tin-Hungh, dorh daaih ceix mbuo nyei sienx fim oc, caux jienv mbuo nyei gorx-youz. Hnangv nor, naaic se mv zeiz gingc, mv baac mbuo nduov ei jienv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc siou liouh dingh gong hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi weic Tin-Hungh, weic bun mbuo duqv hitv kuonx. Hnangv nor, gorngv nor gingc nyei jauv nor mv maaih aqv oc. Mbuo gingc naaic mbuo gorngv duqv camv gorn hnangv. Gingc nda'maauh, gingc norqc meix, gingc nziaaux, maaih camv nyei orqc. Liuz deix naaic yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, Tin-Hungh goux nzengc mi'aqv liuz. Deix yietc zungv naaic nduov mbuo yiem Tin-Hungh gu'nyuoz deix jauv naaic gunv zuqc mbuo, mv baac mbuo hingh ninh mbuo mi'aqv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei lingc hingh deix yietc zungv nzengc mi'aqv. Gingc deix yietc zungv mienv nduov mbuo nyei jauv hnangv, mv zuqc guangc nzengc oc. Gorngv mbuo mv guangc nzengc, mbuo aengx gingc nor, nduov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei oc. Mbuo tov longc haaix dauh sieqv zuqc mingh mangc gaax ninh mbuo cuotv seix dongh haaix norm hnyangx haaix nyungc, haaix nyungc doix zoux haaix nyungc naaic, mbuo yaac mv longc aqv deix naaic. Mbuo gamh nziex gorngv longc zuqc haaix nyungc mienh aeqv, benx nqa'haav haih hoic zuqc mbuo oc. Mienh cuotv seix dongh haaix hnyangx haaix hnyangx, jiepv zaangv wuov naaic, jiepv zaangv naaic, jiepv zaangv naaic benx wuov, jiepv zaangv nzung naaic benx mienv nyei forv-zeih. Gorngv cuotv seix haaix hnyangx ninh benx hnangv haaix nor, cuotv seix haaix hnyangx ninh benx oix zuqc buangh haaix nyungc hnangv haaix nor naaic, benx mienv gunv mbuo nyei forv-zeih naaic, mbuo sienx guangc Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih mbuo guangc mi'aqv. Mbuo mv dorh naaic daaih sienx naaic nyungc. Gorngv oix saauv mbuo nyei hnyangx-jeiv nor, gunv saauv duqv nyei, saauv jangx hnyangx-jeiv nor jangx duqv nyei, mv baac mbuo mv jangx taux deix jauv gorngv cuotv seix haaix hnyangx aqv, duqv haaix nyungc cuotv seix haaix hnyangx aqv, wuov mbuo nyei maengc mv benx wuov naaiv mv zuqc mingh sienx naaic nyei. O, hnangv nor, hnamv daaih nzengc hnangv, korv-lienh fin-saeng maaih deix hnyouv jaa fai? Yie mv baac jangx duqv maaih mbuo naaiv aqv. O, nor laengz zingh oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov i dauh fin-saeng duqv mbenc jienv gorngv taux ih muonz lengc jeiv nyei oc, gorngv taux wuov agape nyei hnamv oc, cing-nzengc nyei hnamv se Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo yaac duqv porv mengh yietc nyeic eix leiz longx haic bun mbuo, mbuo zuqc hnangv haaix nor zuotc oc, zuotc naaiv nyungc nyei agape nyei hnamv oc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kaav ndaangc mbuo oix setv mueiz ih muonz nyei gong hnoi mbuo porv mengh deix dien oc. Liuz dinh norm leiz-baaix hmz mbuo mv maaih gapv zunv juangc jienv hoqc yiem naaiv oc. Lengc jeiv nyei maaih hnyouv fai ga'kaav? O, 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 o. O, mv haiz waac nor ga'kaav zeiz zeiz nyei fai? Zuiz oc, tov zuiz. Yie gorngv camv gorx, tov zuiz mienh muoz, yie gorngv camv gorx, yie guon jienv ndau wuov nyei ganh nyei maengc, cingx daaih yie hopv yie guon jienv. Liuz naaiv jangx laai naaic gaax, dieh norm leiz-baaix feix mbuo maaih fai, dieh norm leiz-baaix hmz mbuo maaih fai oc? Maiv oc. Dieh norm leiz-baaix hmz naaiv dorng buangh zuqc naaiv saeng-feix wuov norm hnoi oc. Yie mbuo maaih norm wuic yiem mungv naaiv nor se naaiv saeng-feix, saeng-hmz, saeng-luoqc oc, buo hnoi. Liuz naaiv norm wuic naaiv se benx ndau wuov mbuo fingx mienh nyei wuic. Gorngv taux hnangv nor siou liouh mbuo mienh nyei waac nyei jauv la'haaix, dongh ndau wuov mbuo mienh nyei fingx dongh longx nyei jauv la'haaix oc. Se fingx nyei mienh, mbuo mienh naaiv maaih, yiem mv bung naaiv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, yaac maaih maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei, juangc jienv kuaaiv naaiv norm wuic. Dorng taux hungh jaa oc, gorngv taux hungh jaa, hungh jaa daaih tengx dengv jienv kuaaiv naaiv norm mbuo mienh nyei wuic. Liuz nor mv haih daaih buangh mienh muoz-doic yiem wuov norm leiz-baaix hmz mv bei. Mv baac se zuov jienv mangc gaax oc. Yie caux aav laai i dauh zuqc mingh norm wuic naaiv mangc gaax se gorngv ndau wuov dorngx mbienc duqv, maaih douz maaih internet la'haaix nyungc gaux henv nor, nziex yie mbuo aengx cuotv deix bun meih mbuo buatc gorngv norm wuic nyei mienh daaih se hnangv haaix nor, yiem haaix norm dorngx hnangv haaix nor zoux oc. Ninh mbuo zorng-zuqv hnangv haaix nor la'haaix nyei zoux haaix nyungc jauv la'haaix, baaux nzung nyei jauv la'haaix lorqc. Mv baac qiex haih njang ndongc naaiv fai mv gaengh hiuv nor maah. Naaiv haih mbenc duqv mbenc mv duqv mv gaengh hiuv nor se mv gaengh laengz zipv waac. Mv baac se gorngv haih maaih qangx zoux duqv nor, yie mbuo i dauh se taux leiz-baaix hmz yie mbuo ganh i dauh yiem naaiv bun mienh muoz buatc deix norm wuic nyei fangx hnangv oc. Hnangv nor, nor se i buo dauh fin-saeng nor se mv haih duqv daaih oc. Naaiv yie mbuo aengx buangh dieh nzunc, dieh nzunc aengx buangh daaih. Liuz dieh nzunc mbuo hnamv daaih mbuo laah mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv nor se dorng ih muonz aqv oc. Dorng ih muonz aqv. Liuz nor dieh norm haaix nor nziex aengx ganh bieqc norm hoc-dauh mv bei. Mienh muoz zuov jienv oc, zuov jienv mangc gaax haaix norm hoc-dauh. Nor se jiu tong hnangv naaiv bun mienh muoz hiuv duqv hnangv naaiv oc. Dieh norm leiz-baaix hmz fin-saeng mbuo mv duqv daaih njaaux Ging-Sou mv baac oc, yie mbuo caux gorqv-kaeqv oix ziux deix oc, bun mbuo duqv mienh muoz duqv buatc deix gorngv taux Iu-Mienh nyei wuic. Se naaiv se mv zeiz wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei wuic, mv baac se pou-tong nyei oc. Mbuo benx yietc zungv Iu-Mienh maaih wuic buangh doic jiu tong. Hnangv naaic nor naaiv se oix bun mbuo mienh muoz duqv buatc deix baav hnamv daaih, mv zoux ndaauv mv baac nziex zoux deix baav ziux deix baav bun mienh muoz duqv buatc deix nyei jauv hnangv oc, yietc nyeic hnangv. Hnangv naaic nor se hnangv nor oc, hnangv nor mienh muoz mbuo ih muonz laengz zingh oc, mienh muoz yaac aengx dangv setv mueiz dangh mbuo tov oc, yaac fuqv fin-saeng aengx daux gaux weic deix oc, mbuo mienh muoz yiem naaiv oc, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac tov daux gaux weic maaih ziex dauh butv COVID oc, maaih ziex dauh hnamv daaih maaih ziex nyungc nyei jauv dongh qiemx zuqc mbuo daux gaux weic oc. Janx-Zei Guoqv bung yaac maaih ziex nyungc nyei jauv oc. Mv deix camv, mv deix Janx-Zei Guoqv lorqc, Taiv deic fih hnangv COVID nyei jauv nor haaix ndau yaac daaih hnamv daaih bung bung yaac maaih camv nyei hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv dangv setv mueiz tov yaac fuqv fin-saeng daux gaux weic dangh oc hnangv naaiv nor. Maaih joux waac naaic nor, yie duqv wuov mv bieqc hnyouv ninh eix leiz. Ninh mbuo nduov wuov nziex yie mbuo ganh mv haiz jiex, nduov wuov fin-saeng mbuo, fin-saeng mbuo nziex haiz jiex fai? Mv haiz jiex. Wuov naaic fin-saeng mbuo sienx Ziouv daaih maaih deix mingh mangc, maaih deix mingh mangc wuom-yienx horc, wuom-yienx horc nyei fai? Mv hiuv oc, yie mbuo mv deix naaiv mv gaengh haiz jiex wuom-yienx horc. Mv baac hnamv deix yie mv baac doqc liuz, doqc liuz mv bieqc hnyouv. A'jang wuov joux waac wuov oc, dongh gorngv baamz, baamz nor ninh mv baac fiev baamz ninh zungv taaih nangc zuqc. Hnangv nor mienh muoz da'faanh jangx jienv oc, gorngv taux dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh se yietc zungv nyei jauv dongh caux mienv nyei, dongh mbuo loz-sienx nyei jauv mbuo guangc nzengc aqv oc, mbuo guangc nzengc aqv. Liuz mbuo kungx gan Ging-Sou nyei waac njaaux hnangv. Lengc jeiv nyei wuov muonz mbuo hnamv daaih naaiv dauh maiv gaengh duqv muangx dongh mbuo wuov muonz mbuo njaaux gorngv taux wuov gan siang-jauv oc, guangc nqoi loz-jauv. Hnangv nor meih oix zuqc da'nqaang mingh mangc naaiv oc, mingh mangc taux naaiv dongh wuov muonz yie mbuo njaaux wuov, maaih muonz yie mbuo gorngv taux gorngv mangc mbuo gan siang-jauv se gan Ging-Sou, gan Tin-Hungh nyei jauv hnangv, loz-jauv mbuo guangc nzengc aqv. Hnangv nor meih oix zuqc da'nqaang nzuonx mingh mangc naaiv oc, meih cingx daaih haih duqv bieqc hnyouv liuz meih ziouc mv zuqc maaih waac naaic aqv oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh camv oc, laengz zingh. Ok, hnangv nor norm ziangh hoc oc, tov yaac fuqv fin-saeng oc daux gaux yiem setv mueiz yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz dongh mv guangc doic oc, zanc-zanc duqv daaih gan jienv doic, juangc jienv oc, muangx Ging-Sou yiem naaiv oc, liuz daux gaux weic deix mienh muoz butv COVID wuov oc. Hnangv naaic nor. Hnangv a'jang wuov maaih deix mienh muoz doic ninh mbuo fiev waac daaih maaih deix nor, yie mbuo yaac mv hiuv jiex nyei waac. Maaih deix nor nziex ndau wuov fiev nzaangc daaih yie mbuo mv bieqc hnyouv fai nor, tov gorngv waac orqc. Maaih deix hnangv nor naaic lengc jeiv nyei nor, liemh waac fiev, gorngv jienv waac nor mbuo haih bieqc hnyouv orqc. Laengz zingh oc. Daux gaux orqc, Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih ziangh duqv juangc jienv hoqc taux ndau wuov hnamv nyei jauv. Lengc jeiv nyei ih hnoi mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei hnamv, agape hnamv, dongh wuov fang jiex nyei hnamv, ndau wuov dongh Ziouv Tin-Hungh ceix bun nyungc hnamv bun taux yie mbuo yietc zungv, daaih bun meih ganh nyei ndoqc Dorn daaih weic ndau wuov njoux yie mbuo zuiz-mienh, mienh waaic mienh. Yie mbuo zungv benx Ziouv nyei win-wangv, baac meih Ziouv Tin-Hungh corc aengx daaih lorz yie mbuo, daaih njoux yie mbuo, bun meih ganh nyei ndoqc Dorn daic div yie mbuo, dorh yie mbuo nzuonx daaih caux Ziouv horpc hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc hnamv, bun yie mbuo ndau wuov dongh gaengh zipv duqv nyungc hnamv nyei mienh yaac tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih zipv duqv naaiv nyungc hnamv. Dongh zipv duqv naaiv nyungc hnamv liuz, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih dorh daaih longc hnamv ganh dauh, hnamv yie mbuo gorx-youz. Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo hlo jienv faaux, benx domh mienh jienv faaux yiem hnamv nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ndau wuov dorh hnamv nyei jauv daaih longc yie mbuo ndorm muonz nyei maengc, weic duqv naaiv baengh orn yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, daaih tengx yie mbuo ganh haih duqv orn-lorqc, maaih Tin-Hungh nyei hnyouv yiem yie mbuo nyei hnyouv. Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yaac daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov mienh muoz dongh muangx nyei, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, yaac ndau wuov maaih camv dauh nyei benx COVID, maaih deix benx COVID baengc, yaac ndau wuov tov Tin-Hungh tengx jienv bun naaiv baengc yaac maiv haih hoic ninh mbuo camv, bun ninh mbuo ndau wuov longc siepv nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, maaih deix maaih haa baengc, wuonh baengc la'haaix, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv bun ninh mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv zorc longx, zuqc Ziouv benx yie mbuo ndie-sai, Ziouv benx yie mbuo ndau-kaux dorngx. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo yaac oix bun nqoi doic, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv dauh dauh bun maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc baengh orn caux jienv dauh dauh dongh yiem. Zaangc Diex Ziouv aac, bun Singx Lingh caux jienv orn hnyouv ziex dauh mienh muoz. Yie mbuo naaiv daux gaux, dor ziec Tin-Hungh, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh laaix, laengz zingh meih, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih. Laengz zingh i dauh fin-saeng oc, mbenc jienv porv mengh daaih bun mbuo. hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mv norm leiz-baaix, mv norm hlaax nyei hnamv se mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh i buo dauh fin-saeng. Laaix mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic zanc-zoih fin-saeng orqc. Hiuv duqv hnangv nor, laaix haaix deix ndau wuov fin-saeng nyei fienx nyei fai? Box deix bun mienh muoz muangx, mienh muoz naaic taux nyei. Za'nyeic wuov hnoi yie naaic ninh nor, ninh gorngv taux ndau wuov ninh dunx daaih mingh buangh ndie-sai mv baac liuz zoux sou maiv nzoih liuz za'naaic ndie-sai mv duqv buangh ninh liuz, ninh mv duqv buangh ndie-sai liuz aengx ganh dunx nzunc hnoi nor, liuz aqv, wuov hnoi mv gaengh hiuv duqv haaix zanc bei liuz ih zanc nor ninh se, ninh gorngv ninh kouv deix, sin mau deix, maaih deix ziangh hoc ninh mingh zoux jienv gong nyei mv baac se gorngv ninh gorngv waac nor, gorngv la'dangh nor, ninh nyei qiex maiv nangc gaux, ninh hnangv naaic gorngv liuz tov daux gaux weic ninh hnangv nor hnangv lorqc. Tov mienh muoz yietc zungv oc, haaix dauh jangx taux deix zanc-zoih fin-saeng nor daux gaux weic deix ninh oc. Naaiv se ih muonz se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Laah, njang ndorm yie nziouv nyei yiem naaiv, zuqc faaux zingh maaiz. Yiem ih buo hnoi aengx faaux zingh haiv oc. Liuz naaiv aengx njiec ndau Pa'yauv, liuz naaiv aengx cuotv hnangv mungv naaiv buangh dangh meih. Yie taux da'faam wuov hnoi nziouv nziouv nyei, da'faam wuov hnoi naaiv lungh aanx beiv lorqc, da'faam wuov saeng-faam naaiv mingh taux meih naaic, taux meih nyanc dangh meih wuov dauh mbopv meih buonv daaih wuov. O, norm manc nor jauv ndaauv nyei, Tin-Hungh dorh jauv. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Baengc camv nyei mv baac weic zuqc ndau Tin-Hungh nyei gong, maaih yiem jienv wuov ndaangc mbuo zuqc mingh nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv yaac Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo. Naaiv se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv orqc. Bye bye oc. Bye bye, baengh orn nyei oc.